Dann ass du perfekt. Publish. Do. Stream ass nach offline. So. Nee, mir si wahrscheinlech lo gläich live. Jo. Ass okay. Äh, kucke just ob meng Items dra sinn. Yes. Ah, es ist meng Explosioun ass nach dran. Moment. Äh. Genau dat do wollt ech maachen. So. Äh, Zwilling, du bass nach do, ne? Ja, ja, ech sinn do. Okay. Lol. De Beast ass erëm do. Ass hie erëm do? Hm. Da ass noch Schild Dass du de Leader bass, da kanns du siche wat mer egal. Maja, da waart ech invite nach den Déngen. Kënns nach eran, Beast, oder? Äh, jo, ech muss grad aloggen op den Steam. Ma, ma mer eng, eng Snow Day. Voilà, fir de Wanter. Ja, fir de Wanter. Da muss ech zwar mäin Wanterauto. Voilà, da kuerz fir d'Zuschauer, Raph, wat ass denn haut fir en Dag? Majo, haut ass internationalen Dag vun de Videospiller. Wierklech? Ja, wierklech. Mir wossten mir wossten et och net. Mir mir hunn den, wat war et, den den Eric huet mer gëschter esou gesot, jo am Radio hunn se gesot, muer muer wär den internationale Videospiller an da sou, jo okay, wat maache mer, wat maache mer, mir mussen eppes maachen, mir heesche Videogames Mula Lu, wat maache mer? An esou ganz spontan war eis dann dat heiten agefall. Jo, mir hu klenge Marathon vu 5 Stonnen, all Stonn e bëssen eppes anescht um Programm, och e puer aner Dudes. Ja, hoffentlech. Hoffentlech. Jo, an da kucke mer mol, wat den Owend sou bréngt. Yes. Wann, wann de Beast mol do wär, dann kënne mer och Nico! drénken. Leeft. D'Spill ass am Gaang opzegoen. Ah. Tiptop. Dre. Hoffen mer mol, dass elo dës Kéier net rëm What the fuck? Dee, huel un. Sou, ech hoffen den Toun, Raff, ech weess net ob s de Stream am Aan hues, ob den Toun gutt sou ass, Leit net ze haart oder ze lues Ah, sinn. fuck war dat? Ech hat den Toun aus, well soss géing ech e bëssen iwwerschwanen. Mol un. Voilà. Boah, mir wäerte wahrscheinlech vun de Leit scho gesot kréien, wann eppes net stëmmt. Mhm. Toun ass perfekt. Fir all déi, déi grad nokucken an net, nach net op eisem Discord-Channel sinn, joint roueg a kommt an de Stream, wann der eppes ze zielen hutt. Mir probéieren och e bëssen iwwer Gaming sou am Allgemengen ze schwätzen haut den Owend. Genau, do wär et vläicht gutt d'Spiller, also déi Leit déi selwer spillen, ze entlaaschten. Genau, Well Multitasking ass net, genau. Fueren a schwätzen, dat ass schwéier. Dat soll een och op der Strooss net maachen, hunn ech mer soe gelooss. Also net mat der mat der Fra niewendru streiden, dat gëtt näischt. Am beschten d'Fraen net fuere loossen. Oh shit. Wat fir si? Fuck. Dat huet kee matkritt, ass ok. Ja, natierlech. Nee, et ass effektiv nach keen do. Mir haten. Dann ass. Ja, dach, mir hunn zwee Leit, dräi Leit. Ah, fuck. Dat ass elo Äishockey, ne? Oh, shit. Ja, dat ass Ah, nee. Ech kann dat Dach. guer net. Competitive, man. Wat maacht der da grad? Also, wat ass, wat sinn déi. Wat sinn déi Äishockey Äh. mat Auto. Och. Dann, dann erkläert dat mol eng Kéier fir Leit, déi guer kee Rocket League spillen. Wat heescht dat? Wat ass wéi FIFA? Dat ass FIFA mat Autoen. Moment, Äh. Ech ginn, ech ginn net drop an. Ech ginn net drop an. Dat ass en, dat ass e sëlwer Plateau, mee ech ginn net drop an. Ja, ma also Rocket League ass en Autofussballspill. Wou d'Autoe fléie kënnen. Wann, wann een de Skill dofir huet. Ech kann dat sou direkt lo net sou erklären. Hm. Okay, an eis Stell der, stell der einfach vir, du hues, du hues sou kleng ferngesteiert Autoen an du setz e Ball an d'Mëtt vun engem Terrain. Oder Puppen. Da fänks du Fussball domadder ze spillen. Dat ass okay. An. An hei gëtt de Ball dann duerch e Puck ersat. Genau, well mir Jo, dat ass e spezielle Modus. Mir spille méi spéit warscheinlech och Fussball, well ech si lo net de Frënd vum. Same. Holy sh. Wisou dann net? Dat ass dach Chrëschtdag. Voilà. Eis Map ass och schéi gerëscht, wann s de. Majo, majo, ech gesinn. Schnéi? Ass et Schnéi? Genau. D'Saile sinn. Blénkeg. Oh shit! Ok, dat war close. Huet dir d'Kaddoen dran? Huet dir keen Alpha Boost? Natierlech. Hohohoho. Oh shit. Na. Hältst du? Ja? Nee? Ech huelen deen. Ja, fuck. War eng Pass. Komm. Oh shit. Oh. Ech mach weiter. Jo. Ja, spannend. Ah. Ech huelen deen. Okay. Hoppla. Kënnt. Oh fuck. Ech gi bussechen. So. Jo, äh, iwwer wat kann en da schwätzen? Ja, mä ech wollt och grad uschwätzen. Iwwer wéini mär richteg Rocket League spillen. Voilà, no deem heite Match. Nom Match geet richteg lass. Oder een onseriöe Match an da geet richteg lass. Voilà. Bëssen opwiermen, jo. Dass d'Losing Streak net ganz esou wéi deet. Mhm. Bon, also wéi gesot, mir wossten näischt vun deem internationalen Dag vun de Videospiller. D'Fro ass, wéini ass dat vläicht agefouert ginn? Kanns du dat vläicht enker nogoogelen? Well dat ass eng, ech wollt, ech wollt grad, ech wollt grad soen, ne, Ja, well ech hunn am Fong dovunner gelies op Reddit, mee ech weess net, sinn net vill drop agaang. Ass dat déi éischt Kéier wou ech dovunner héieren. Nee, ech och, ech war ganz erstaunt, dass et esou eppes gëtt. Ass dann haut vläicht dat éischt Spill erauskomm, ass e Videospill? Ping-Pong. An nach eng Grond Leit, déi Zuelen déi virun eisen Nimm sinn, dat sinn eis Punkten déi mer am Spill hunn op der Weltranglëscht. Net irritéiert sinn. Ja, déi gesitt Dir Ah, net. jo, du hues, Ech du hunn hues déi den do Déngen dran drop, a okay. ech Wéi, hunn wéi se vill Punkten hunn eigentlech. ech? Du bass bei 1.091 a bass domat de Beschten an der Grupp. 1.091 am Ja. Unranked, what the Ja. fuck? Spills de vill Unranked? Anscheinend. Lol. Ech si professionellen Unranked. Ah, nee, sorry. Oh, what? Oh, Ey, du könnt- Beast. Oh. Nice, Nice, Beast. Schéin, Dribbel. Yes. Alter, dass ich den Puck an d'Zil bréngen, gëtt et jo net. Fuck. Calculate. Dat war richteg nice, den doten. Also vun deem wat ech elo bis elo rausfannen, ass den internationale Videospilldag den 12 September. Wat? Wat? Also net haut. An dann liesen ech grad Net esou haut. grad nach e bësse weider. Hei steet dann jo National National Video Game Day, dat heescht Dat ass international, muss dat ganz fir sicher. Nee, nee, mee hei ass US. Ah. Den internationalen den internationalen Dag ass anscheinend den 12 September. Okay. Den nationalen ass den 8 Juli. An dann hunn se nach en aneren Datum, dat war den Dez den 27 Dezember. Äh, jo. Also. Video Games Day, hei steet erëm 12 September. Oh shit! Oh. Lol. Spektakulär Bäll awer. Ech weess net wat ech do votéiert hunn, ech sinn am Krees gefuer, gell, kuck. Oh nee. Jesus. Dat war calculated as fuck. Hohohoho. Pop, pop, pop. Skra. The thing goes skra. Pop, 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 pop. Pop, pop. No ketchup. Rossos. Jo. Hoppla. Schon hin. Ah, okay, awer net. Huet Lëtzebuerg da sou en Dag och? Ma dann kucke mer Lëtzebuerg. Géif mech e bësse wonneren. Ah, mee et ass jo Gaming, Gaming Week. Mhm. Hätt misse Feierdag sinn am Fong. Ech weess net, ech wär voll dofir. Ja, fir d'Spillen. Weltvideogame-Dag, wat en aneren Datum. Oh nice. Oh nee! De Boost! De Boost! Dat ass en Event am Casino. Oh wow. Haut a muer. Am Thema vu Videospiller oder wéi? Jo. Lol. 6 game consoles will be freely available with retro arcade games. 6 consoles. 6. Ja dann, wann d'Leit Loscht hunn an de Casino ze goen. Fir 6 Konsolen. Déi Leit kënnen och ganz gären, déi kënnen och ganz gären op de Gaming Café kommen, do hu mer e bësse méi wéi 6 Konsolen. Bëssi. Maache mer elo Werbung, 16 Dezember. Self-Plugin. Go! All 10 Minutten. Mee dat, den Event heescht effektiv Welt Video Game Days. Mee dat ass alles dat wat ech fonnt hunn. An ech hunn net emol Lëtzebuerg hei elo gesicht. Ma da si mer jo scho mol net déi eenzeg a Lëtzebuerg, déi den Dag verfeelt hunn, ne? Ja. Oh, mam eng 3v3 normal hei. Yes. Nenne mer den de Stream ëm einfach random Videospill Stream oder Marathon. Jo. Sécher net. Nee, bleiwe mer dobäi. Hale mer eis drop. Ja. Mir bleiwen, okay. Eis ass sinn schwouereg. Mir, mir soen elo, mir deklaréieren haut zum internationalen Dag vun de Videospiller. Mir hunn ëmmer Recht. Geil. Genau. Sinn een AFK? Ups. Oh. Okay. Oh, dann. Ja, ech kéint effektiv vläicht den Dénge linken. Dat wär vläicht keng, keng domm. Wat, den Discord-Chat? Hu mer schonn een am Chat? Nee, de, den, den Joey huet op Facebook gefrot, huet de Link zum, zum Stream wier. Ah, ja, am Fong. Am Fong, ja. Den, Sinn se elo all AFK? Een. Majo dann. Wéi versteet een do einfach? Also, Oh, keine Ahnung. dat ass Rocket League. Ee Typ spillt dat, déi aner stinn AFK. Dat ass genau sou. All Match. Wann, wann dat klappt. Dat sinn net all waakreg. Se siche vläicht och grad no wat den Dag haut ass. Jo, natierlech. Dann mussen mir mussen dat mir mussen mir mussen da bei d'offiziell Ämter goen an dat dann deklaréiere loossen. Wéi maache mer dat? Oh mäi Gott, de Potto. Oh Gott. RIP! RIP! Mir ënnerschätzen décken AFK-Géigner. Mind Games. Ready boy. Ass de Crate Farm oder wat? Mm, nice. Ah, sorry. Schön. Hey. Hoppla. So, ech ginn erëm d'Zon zeréck. Oh ja, dann kéint een hëllefen hinnen. Mm. Voilà, et ass schonn een eraus. An do Tipptopp. geet hien. Ah, Oder wat, unterwegs. wat spillt der da fir Videospiller? Rocket League. Rocket League, ja. For life. Och op der Switch erauskomm. Mm. Dat Bescht wat konnt geschéien. Oh. Okay. Jo. Si. Hey. Ah, si schon. Hey. Shit. Lo mécht de Bot e Goal. Wat war dann Är éischt Videospill wat der esou gespillt hutt? Uff ok, also meng éischt Konsol war mol Nintendo. Meng éischt Konsol war en PC, Kappa. An alleréischt Spill war déi original, also alleréischt Versioun vum Driver 1999. Ah ja, oh Gott dat Spill. Dat Tutorial einfach, oh mein Gott Mann. Ah Gott, ech kann mech ni en Tutorial gehat, dee méi schwéier war wéi d'Spill. Wou d'Flicken hannert der fueren, nee. Nee, do an deem, wou s du an deem Parkinghaus do bass an all déi Saachen do muss maachen do, wou een da seet hatt. Okay. Ech hunn déi net méi ganz am Kapp, mee jo. Ah, ech och net. Ups. Ech hunn nëmmen an Erënnerung, wou s soubal s de d'Handbrems gedréckt hues, da sinn d'Flicke komm. Jop, pretty much. Ja. An du, Raph? Ah, dat war e coolt Spill. Maja mäin mäin éischt Spill war dann och Super Mario. Lol. Jo. Ja, bei mir war et ähm, de Nintendo 64, déi éischt Konsol mat äh, Mario Kart 64. Ah, de Wichser. 64 hat ech nur bei mengem Cousin gespillt. Ech, ech hat mengem Cousin Wéi al war der, wou der fir d'éischt gespillt hutt? Also äert éischt Spill? Mäin éischt Spill war Mario Kart 64. Jo, mee wéi al waars de, wou s de gespillt hues fir d'éischt Kéier? Fro éierlech gesot. Boah. Fuck, ech weess et net. Ech menge 5. Ech si mer net sécher. Ech war, ech war nach net an der Schoul, jo. Ech weess, dass et nach virun der Primärschoul war. Ob et d'Spillschoul war, weess ech halt net. Oh, muss jo bal. Jo, keng Ahnung. Jo. Oh, hei kritt een net. Dem Eric gouf d'Spille schonn an de Schouss geluecht, vun an der Wéi war. Ech hat mech just kuerz gemute. Ech hat mech just kuerz gemute, ëmmer wann ech tippen a sou weider. Ech wëll net, dass dat ëmmer duerch de Stream geet. An Raph, wéi ass et da mat dir? Ech weess net, ob s de d'Fro matkruus. Jo, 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 jo. Ma ech weess, ech weess net genau. Also déi éischt Konsol op där ech wierklech vill gespillt hunn war de Super Nintendo, mee ech hunn am Fong ugefaangen op engem ale Windows 3.1 ze zocken, sou dos, Prince of Persia an Commander Keen, mee ech war ech war e klenge Spass, dat heescht ech war ni wierklech gutt dran, ech sinn ni wierklech wäit komm. Frech. Jo wat hat ech no der NES hat ech direkt PlayStation 1. War och eng gutt Konsol déi Zäit. Meh. Ha, Beast, has du jeemools eng PS1? Ech weess net. Nee, ech hat eng PS2, mee op déi, ech hunn zwee méi al Bridder, op där konnt ech also ni spillen, well si zwee déi ganz Zäit dorobber waren. An dann, jo, mat 5 krut ech halt deem engem Brudder säi PC, well hien en neie krut. Mee et war wierklech en Toaster, deen huet deelweis 5 Minutte gebraucht, just fir dass en un gaangen ass. Ah, dat war nach Zäiten. Lol. Dat waren nach Zäiten. Ja, ja. Hautzedaags an enger hallwer Minutt ass de PC prett. Ma hei am Chat si grad zwee Leit aktiv. Dir krut, dir krut d'kontrovers Geschicht bestëmmt och mat, mat de Lootboxen an der Belsch an esou weider an esou fort. Jo. Dat, dat, dat kann een, also a Rocket League kann ee jo och Saachen. Ja, aber das ist net vergleichbar. Nee, ass net vergleichbar. Nee, well de Problem war bei EA, déi Saach wou s de do krus an de Lootboxen, déi hunn en Ënnerscheed gemaach. Jo. Dat war richteg, wann s du do déi éischt Deeg 50 Euro investéiers fir déi Këschten, da krus du Saache fräigeschalt wou s de wierklech e Virdeel schonn has. Jo. Zimlech, dat war einfach Problem, de Pay to Win. Exactly. Dann An hues bei de jo Overwatch, League of Legends, äh, net League of Legends, ähm, Overwatch, Rocket League an esou CSGO, weider, dat ass ass alles wierklech nëmme just Skins. Cosmetic. Mee An den, en plus bei Overwatch kriss de all wat all Stonn kriss de eng fucking Crate. Do nëtzt der guer näischt wann s de Crates kréis. jo, d'Fro ass, also zumindest mol am, also EA huet natierlech elo den, den, de Stouss gemaach, eng Linn iwwerschratt, fir datt et elo effektiv eng legal issue gëtt. Mee Ja. legal gesinn, ass et deene meeschten Affekoten egal, ob s de Pay to Win hues oder net, vue dass dat wierklech en, dat ass och e Modell. Jo, mee hei war et jo méi, dass d'Community Jo, sech Backlash, wéi gewiert ech weess huet. net wat, 6, wat war et, 6 Milliounen Dislikes. Jo, iergend esou eppes. Op Reddit, dat war den héchst dislikten Muss een och Comment. dozou soen, Jo. dass Disney schlussendlech EA dozou bruecht huet, déi Dat ganz weess ech Saach net. opzedecken, gell? Well de Problem ass deen, datt Disney halt d'Rechter vu Star Wars huet. Ja. An Disney wëll, datt déi Mark lieft, gell? A wann d'Leit bei EA kee Star Wars méi kafen, da brauch EA och näischt méi vu Star Wars Lizenzen ze hunn, weess de. Domat si sech elo selwer e bëssen an de Knéi gedéngelt. Jo, ech wollt dat anert Wuert benotzen, mee mir sinn an. Mir si kannerfrëndlech hei. Ja, dofir. Please don't ban me. Nee, mee jo, dat ass wierklech, hätten si einfach nëmmen d'Spill erausbruet, fäerdeg, alles dran, dann da wär et e Spill gewiescht, gell? Dann, dat hu mer hautzudaags einfach guer net méi, dass e Spill keeft an et ass fäerdeg. CD Projekt Red, wann ech gelift, wann ech gelift, CD Projekt Red, wann ech gelift. Déi bréngen eng Expansion eraus an déi nennen et Spill, déi nennen d'Spill eraus an nennen et Expansion, voilà, sou. Kloer, ech mengen et ginn et gi Leit déi bréngen fäerdeg Expansion an Dénger esou DLC richteg ze man ne. Keng Ahnung, kuck eng Kéier Nintendo mat Mario Kart 8 op der Wii U. Also du has wat fir 12 Euro has du d'Halschent vum Spill bäikrut gell. Ech weess net méi genau wat een bäikrut, 16 Strecken, 8 Charakteren oder sou. Also ass net ëmmer eppes Schlechtes. Ech mengen gutt d'Spiller hautzudaags si wierklech, wa jiddwereen d'Spill eng Kéier keeft, da war et dat, ne komme keng Sue méi eran. Jo. Jo mee dofir si Cosmetics ëmmer relativ cool. Voilà, dofir kritt en esou Saachen. Dass Ja also ech mengen League of Legends ass jo doduerch och relativ gutt gutt ewech komm. Siss du dech ja. Ah net nëmmen, also vill Sponsoring a sou weider ass. Jo natierlech, mee ech mengen elo wat vun de Spiller auskënnt. Jo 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 ech mengen ech kenne Leit déi déi hunn iwwer déi 7 Joer elo 5000 Euro un dat Spill geluecht. Shit. Bon de ganze Pay to Win Zipsi dat huet alles mensch mat MMOen ugefaangen ne? Jo. Dat sinn déi Dosen, déi Honnerte vu Free-to-Play MMOen. Gutt, wéi wéi wëlls de, wéi wëlls de do als Entwéckler natierlech Suen erakréien? Muss jo iergendeppes do draklaken. Du hues entweder, jo, du hues dann Kosmetiksaachen oder fir sécher ze goen, datt wierklech d'Leit gären eppes wëllen kafen, muss de, datt se einfach déck Virdeeler domadder hunn. Dat ass och en Trend deen an asiateschen MMOen also éischtens méi méi virkënnt, zweetens do ass dat och anscheinend vill manner e Problem. Also de Leit ass et do egal ob et Pay to Win ass, se gi léiwer Geld aus wéi stonnelaang ze grinden. Jo. A China gëtt et e Gesetz, dat d'Warscheinlechkeet vun deene Lootboxen opdeckt. Also do hues du Prozentzuelen. Ja, Oder soen, dat hues wéi wahrscheinlech et ass, eng gutt Saach ze kréien. Dat, dat hues de am Fong a sämtlechem Gesetz, also wat Gambling ugeet. Dat heescht, du muss am Fong wëssen, wat deng Chancë sinn. Dat ass wéi déi Ticketen, wou s de keefs, Genau, Tombola fir an ze esou weider. rubbelen. Do steet jo, Da wéi vill vun steet et deenen och. 1.000 Ticketen esou vill Gewënner dra sinn, ne? Genau. Jo. Da kanns du och direkt denken, dass si maache Profit, wann all déi Tickete kaf ginn, wat no enger Zäit souwisou de Fall ass, hunn si ëmmer gewonnen. Jo, dat ass jo, dat ass, dat ass propper. Et ass jo net, dass wann een de Gewënn huet, dann, dann gëtt en neien Deck do erausgeholl vun Ticketen an da ginn déi dra gemaach. Nee, déi bleiwen esou laang do, bis, bis all Ticket fort ass. Ganz blöd Beispill, déi éischt 5, déi Ticket kafen, si gewannen alles. An de Rescht vun Ticketen sinn nëmmen nach Verléierticketen. D'Leit wëssen dat jo net. Dat heescht, et geet awer weider. Also d'Leit kafen et awer weider an d'Sue kommen eran fir fir d'Firma. Dat ass am Fong keng domm. Ech maachen ech maachen ech maachen esou eppes. Den de Mezplay freet ob FIFA an hirem System besser ass. Ech perséinlech weess elo net wat de System bei FIFA ass. Definitiv net. Definitiv, Ma nee, das, das am Fong, das am Fong dat wat EA mécht ja, mat, genau. mat Battlefront. Du kriss Charakteren, wou gutt sinn. An och wann se net gutt sinn, da kanns du se ja, verkafen fir déi gutt ze kréien. Voilà. Also so mol sou, wann du de Ronaldo wëlls hunn an denger Online-Ekipp. No, du muss bal kafen. Déi Dinger. Ja nee also esou kafe wäers de et net hikréien ne also du muss du Nee, muss mee ech déi mengen, déi dass Pack du do op d'mannst kafen. Üben hues. Mee Mee bon, do si mer nach ëmmer bei der selwechter Firma. ja. Ja dat ass de Problem, déi si wäit uewen an deenen Saachen. Ech wëll net soen dass se eng komplett Schäiss sinn, mee d'Spiller sinn jo am Fong gutt. Also ech hat Battlefield 2 an esou 3 tiptop Spiller. Ech mengen Battlefield 1 elo, den den neien 1, The net den One. alen. Yeah, the one. Dee war geil. Ja voilà. Den Deen ass richteg gutt, Battlefield mee One X. voilà, do hunn se jo och Lootkëschten, ne? An dat ass och alles Kosmetik. A bei Battlefront hunn se et ëmgeännert, dat ass eben net nëmme Kosmetik. Se haten e relativ interessant Statement erausginn. Ech weess net, ob et, ech weess net, ob et wierklech vun hinne war oder ob iergendee erëm probéiert huet ronderëm ze trollen, dass se et bereien, déi selwecht Saache wat se bei Battlefront eben elo gemaach hunn, net och bei Battlefield gemaach hunn, wëll se do mengen, do wär nach méi Geld dra gewiescht. Oh Gott, ech hoffen dat ass en Troll, well. Et ass halt dat, ech hoffen och, mee. Battlefield war e gutt Spill, einfach doduerch, well du hues d'Spill kaf, DLC dann eben nach dobäi an dat war et, du has alles, ne. Wann EA wierklech der Meenung ass, dass se domadder Geld verluer hunn, da weess ech wou de Problem läit bei hinnen. Wat wat awer och ka sinn ass, ech weess zum Beispill bei Battlefield, do konnt een och genre Crates kafen a Saache fräischalten. Dat huet dann och, keng Ahnung, 10 Euro, do hues de e puer Saache fräigeschalt. Problem ass, keng Sau huet dat gemaach. Firwat? Well wann s du einfach d'Spill gespillt hues, du krus no all Match krus du Saache fräigeschalt, du krus Saachen dohinner geheit. Et hat einfach kee Wäert do Suen ze investéieren, soe mer esou. Dass wahrscheinlech hunn se doduercher elo geléiert, soe mer emol esou, obwuel se dann dat falsch geléiert hunn, mee da hunn se et elo eben esou gemaach, dass et, dass e bal gezwongen ass, ne? Jo. An dat war e Problem. Mhm. Ech fannen et gutt, dass dat eben elo esou. Et ass krass, dass si. Driwwer geschwat gëtt, ne? Jo, jo, mee et ass krass, dass si wierklech eng Firma gebraucht hunn, déi nach méi Kapital huet wéi si, éier si iwwerhaapt eppes geännert hunn. Ja, mä et geet ëm d'Lizenzen, ne? Jo, jo, voilà. Wann EA d'Lizenz net huet, dann huet d'Konkurrenz se. Dat ass och wahr. D'Konkurrenz kritt d'Spill och genau sou gutt hin, ne? Do läit d'Angscht vun EA. Vläicht souguer besser, wie weess, ne? Jo, vläicht souguer besser. Looss, looss, ja bon, ech wollt elo Ubisoft soen, mee. Ubisoft. Ech mengen, do, do, do hu mer en anere Problem, do kriss de elo all halleft Joer en neien Assassin's Creed. Also, Ja, Ubi mécht komesch Saachen. Soulaang Sega d'Lizenz net kritt, ass alles am bloe Beräich. Nee, wat déi Hunn si Sonic momentan. gemaach? Oh mäi Gott. Also den neie Sonic, gell, deen hätt ech mer bal Ah, kaf. ech schwätz net, ech schwätz net vum Sonic Team ass inkompetent. Et war nach Déi, ni déi sou mussen. inkompetent wéi Dach, Fox. dach, ëmmer. Keng Ahnung, kuck Sonic 6. Mee den Déngen ass hei, Wann s du wëlls, dass, dass, dass Sonic gutt gëtt, dann, dann Gëff einfach Fans deng deng Lizenz a looss se schaffen, da gëtt da kënnt et Sonic dann Mania. Genau dat. Ah nee, ech weess et net. Ech weess net wat d'Developer sou sou mengen dass gutt wier. Suen. Ja mee Sonic Forces mécht keng Suen. Dat bezweifelen ech. Ech hu wahrscheinlech vill Leit et kaf, ne, mee. Ja okay, dat dat ka sou gesinn. Mir sinn bei 6 Leit déi no kucken. Oh wow. Dat si 6 mol ech. Ech sinn net dobäi. Ech sinn Also dann dobäi. nach Och eng net. Goen déi Nee, ech 6, sinn net ne? dobäi. Dir kënnt och roueg an den Chat joinen a mat eis schwätzen, Dir musst net schreiwen, ne? Beziehungsweis geschwënn ee selwer matspillen, well ech geschwë fort ginn. Oder dat, also wann der Rocket League hutt, egal op wéi enger Konsol, ne, et ass jo Crossplay, sot Champ Bescheed, eent oder dann gi näischt. mer op e Server, wa mer zu 4 mindestens sinn. Ja, dat wär och flott. JT huet nach net geäntwert, vun dohier. Oh la la. Ass okay. Ah nee, dat ass net gutt. Oder natierlech wann der eng Idee hutt fir en anert Spill wat een um 8 kéint ufänken, kënnt der dat och proposéieren. Counter Strike. Tetris. Tetris wär och net schlecht. Ah, Wéi een Raff. Tetris? Competitive, ja. Ja, um Computer ass et eng Saach, du hues verschidden, also du hues den, Wat ëmmer den Webbrowser EA géif et fäerdeg bréngen, Lootboxen bei Tetris bäizemaachen. Ja, mat DLC kriss aner faarweg Ähm. Flecken oder sou. Oh mäi Also Gott. Ubi, Ubisoft, Ubisoft huet d'Rechter vun Tetris am Moment. Ah, Äh, krass. gitt, gitt bei, Sega. gitt bei den Sega. Nee. Ech hat gemengt Sega hätt och iergendswéi eppes mat Tetris. Ah mee Tetris macht Ah, das ist- das ist Pseudo. Firma zu Firma, keng Ahnung. Ja. Also Also- huet do en anert Rechter. D'Web d'Webversioun ass emol vun Ubisoft an déi hunn, ech wëll net soen DLC, mee déi hunn eben, du kanns Hey. Geld ausginn fir datt d'Bléck Fir anescht fucking ausgesinn. Tetris, Mann, oh Gott. Ja, a fir Emotes, Nee, a wat fir kanns du man? Bléck? du kanns jo deng Bléck, déi hunn halt dann eng aner Textur oder eng aner Ah Faarf ja, oder oh Gott. oder se maachen en anere Sound wann se eroffalen. Du kanns déi Saachen och gewannen, du kriss Punkte beim Spille blablabla, an du kanns se. Et ass net fuerchtbar deier, et ass. Nee. Dat ass awer Tetris. Keen Prinzip. Ja. Dat ass halt dat. D'Méiglechkeet ass do. Wann ech mol elo zeréckdenken, wou ech Tetris um Gameboy gespillt hunn. Fuck. Kreditkaart dragestach. Saach fräigeschalt. Ja, wéi, wéi war dat, wéi war dat fréier? Fréier waren Charakteren unlocked und du konns se, konns se fräi spillen. Oh, du has Cheat Codes op an sou Saache fir verschidden witzeg Saachen ze maachen. Ech mengen kuck, kuck GTA ass e gutt Beispill. Cheat Codes waren mega denk. Ze an einfach Auto Ja. fléie kann hei an do. Lo GTA 5. Wat, wat kanns de do nach groussaarteg maachen ouni Mods? Ja. Ah jo, GTA huet jo och déi mam GTA Online. Shark Dinger, ja. Shark Kaarten. Putain. Am Ufank war d'Spill wierklech mega cool am Fong mat der Idee an alles. Du kanns mat Kollegen Heisten maachen an Ja. Sue verdéngen. Ja, ja, ja. Wann s du dann awer bedenks, fuck, ech wëll mer, ech wëll mer dee Fliger kafen, wéivill mol muss ech déi Heist packen? Jo, keng Ahnung, dann bass de 5 Stonnen am Gaang fir eemol eng Heist fäerdeg ze maachen an dat muss de am ganzen 10 mol. Korrekt. Dat oder du gëss deng Zuelen Blechs. an vun der Kreditkaart an dann war et gutt. Ja, dat ass dann däin Cheatcode. Weess de, wëlls de 50 Stonne grinden oder wëlls de direkt hunn? Ja, mee dann, dann misst een sech iergendwann eng Kéier d'Fro stellen, hei, dat ass mer net derwäert. Jo, definitiv. Ech mengen. Ech hat ech hat d'Chance, ech war an enger Lobby eng Kéier um GTA, dat war jo iergend e Modder, deen huet dann konnte Sue spammen an esou. An gutt, vue que datt ech jo net gecheat hunn, konnt ech net gebannt ginn dovunner. Ech hat awer ech weess net wéivill Milliounen, hunn ech mer emol e puer Saache kaf an da war ech esou, fuck, hätt ech dofir elo alles bezuelt, da wär et awer wierklech traureg. An da war hat ech nach net alles, ne, dat war. Keine Ahnung, ech géif soen, dat war awer schonn eng Valeur vu bal 500 Euro, ne? Net alles. An et kommen ëmmer Saache bäi, natierlech, gell? Hoppla. Dofir déi ganz Lootboxen an esou. Et ass net nëmme Lootboxe-Problem, et ass, et ass déi Microtransaction do. Ja. Ja, ja. Mee dat ass halt einfach. Et gouf leider vun de Leit akzeptéiert, ne? Am Ufank jo, well et lues ugefaangen huet. Jo, a lo ginn d'Boundaries ëmmer méi gepusht. Voilà, weess de, ah, et ass jo nëmmen optesch, et ass net néideg an hei an do. Keng Ahnung, an dann gëss de awer dozou verlockelt fir fir der awer dann d'Keys ze kafen. Ech weess net wéi et bei Rocket League ugefaangen huet. Ech mengen den Haaptgrond war einfach, oh d'Spill huet 20 Euro kascht, ech hunn iwwer 1000 Stonnen. Jo, Ah, dat och. Finanzéieren, jo. Dat och. Et muss ee wëssen, wann ee Keys a Rocket League keeft, dann d'Hallschent vun denge Sue ginn dann an den Prize Pool vun der RLCS. Ja, dann ass et ok. Genau. Nee, wat ech och wollt soen ass, du hues am Fong, d'Spill huet 20 Euro kascht an Sou vill wéi ech gespillt hunn, ok, do hunn ech awer déi 20 Euro wierklech gutt investéiert. Wann ech do nach eng Kéier e puer, jo, wann ech wann ech do nach e puer Suen bäileeën, ass mer nach net sou dramatesch, ne? Mee wann s de elo kucks, Battlefront, keefs de einfach mol déi super duper Deluxe Edition fir 100.000 Euro an da muss de awer nach fir Heroes fräizeschalten Lootboxe kafen, dann, jo, nee merci. Bis hei, hei brénge se jo och awer op d'mannst Saachen eraus, och gratis Saachen. Ech mengen, kriss nei Maps an si maachen nei Mods dran, also nei, keng Ahnung, jo. Bon, am Fong nei Modussen sinn nach net vill bäikomm. Oh, genuch. Spille souwisou net esou vill Leit. Jo, dat ass och de Problem. Dat ass de Problem vu Rocket League einfach, dass. Kee Wäert dann nach méi ze bréngen. Ech mengen, wou wou Snow Day wierklech nëmmen am Wanter war, ass vill méi gespillt ginn wéi elo. Jo. D'Leit hate jo am Fong gemeckert, dass si Snow Day permanent wollten. Gutt, elo spillt keng Sau et méi. Jo. Da hues de awer e Modus do do leien, wou keng Sau méi drop ass, ne? Sou wéi Twisted Tree Line. Wéi war dat? Twisted? Twisted Tree Line ass eng 3 géint 3 Map a League of Legends. Ja. Ah, okay, ja, Spillt kee Schwäin méi. Nee, League of Legends am generellen net méi. Ech hunn ni gespillt. Ja, ech hunn Sinn ze spéit, dat ass ze spéit laang fir genuch elo grad. gespillt an dann, keine Ahnung, hat ech och genuch Spill. Hoppla. Wann s de an eng Champion Select rakënns, du frees Can I go mid please? an dann d'Äntwert dorop ass Go fuck your mom, dann hues de jiddefalls och kee Bock méi. Ja, ja dat ass, also ech muss jo soen, et ass bësse manner zu engem Problem ginn. Dat weess ech net. Sou laang Toxic oder wéi? Jo, jo, genau, Toxicity. Si hunn hir, si hunn hir Report-Systemer an esou weider e bëssen opgefrëscht, sou dass dat. Fir Rocket League sinn esou vill Leit wou meckeren, natierlech déi wou gebannt ginn. Dat ass heiansdo e bëssen ok, weess de, wann s de e Miss mëss oder sou an du schreis einfach ah fuck, ech hu gemisst, du beleidegst jo keen domadder, da kanns du awer gebannt ginn dovunner. Jo, jo. Dat ass e bëssen, ja. Ja, das, das halt d'Fro, wéi, wou setz de, wou setz de d'Limit? Ah, muss kucken, well d'Spill ass rated for everyone, so. Ja, voilà, an dann däerfs de dat halt net maachen. Däerfs de dat halt net. Mee normalerweis steet dach ëmmer esou online, online interactions not rated, ne, iergend esou eppes. Ja, keine Ahnung, ich Mee weess dat net. ass, das, dat läit halt, dat läit effektiv un de Community Manager, wéi si, wéi si dat entscheeden. Also bei Rocket Jo. League ginn et keng Wierder, déi op enger Blacklist leien, ne? Dach, dach. Jo? Si Wierder, do gëss de automatesch schonn mol gespäichert, wann Ja, dann nach eng okay, Kéier vun esou eppes deem kënnt, Bot, dann. vun deem Bot, jo. Voilà. Mee et ass net sou, dass dat da einfach zenséiert gëtt. Ah jo, nee, dat wär am Fong eng gutt Léisung. Nee, dat hunn se op der Playstation ass dat esou. Also op der Playstation am bei Rocket League een eppes schreis, oh sief et nëmme Fakt, an da gëtt dat instant zenséiert mat Stären. Ah, ech mengen op der Switch-Versioun och, mee op der Computer-Versioun net méi. Nee, dat net. Grad wou et am meeschte gebraucht gëtt. Ja, well s du am beschten tippe kanns, ne? Ja, genau. Ja, shit. Alles nach. Ah, si gebammt. Schon gutt, dass mer ouni Kommunikatioun awer gutt spillen. Oh, pff, gutt. Genuch ze gewannen, soen mer et sou. Hu mer de Match virdru gewonnen? Ech hunn net opgepasst. Ja. Oh. Ech hätt geduecht, d'Kommunikatioun giff leiden, wann der am gaang sidd ze spillen. Ech hätt net geduecht, dass et ëmgedréint ass. Wat? Dat hunn ech elo guer net verstan. Genau. Ech hu geduecht, wann der, wann der spille misst, dass der dann net gifft schwätzen. Mee et ass jo elo anscheinend ëmgedréint. Ah, ja, okay. Den Joé fënnt de GTA Grind net esou schlëmm. Ech denken och, soulaang, soulaang, soulaang de Wann Gameplay. Spaass mécht, ass jo Genau, okay, genau, gell? genau. Natierlech. Virun allem wann Iergendwann s de gëss de d'Leit midd. hues, well mat, mat Randoms déi Missioune man ass, ass eng Péng. Dat ass e bësse wéi Rocket League mat Randoms spillen. Hopp, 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 geet An nach. bëssen, bëssen, bëssen alles mat Randoms ass net esou flott wéi, wéi wann s de mat Natierlech. Kollege spills. Dat ass ëmmer den anere seng Schold souwisou. Absolut. Wem seng soss? Ech sinn de Profi hei. Oh fuck! Ja, en ass net gutt. Ze fréi geschwat. Oh, nice. Leider net. Mm. Wat sinn dann am Moment Spiller, déi der niewent Rocket League spillt? Rocket League. Switch. Op der Switch, voilà. Awer dat selwecht Spill. Ja, nee, dann, wat spillen ech dann nach? War schon Counter Strike. Counter Strike. Ech hätt elo Spiller insgesamt oder si kompetitiv Spiller? Competitive. Kompetitiv leider net, well ech eng Playstation hunn am Moment. Bis op elo halt. Elo. Zum Schlag Mario Odyssey. Ja. Ganz gutt Spill. Vläicht net sou gutt wéi d'Leit. Am Internet am Ufank ëmmer soten ne. Ja, dat ass war jo och esou eng kleng Geschicht hunn ech matkritt. Wéi dann? Ma et gouf gesot et wär dat bescht Spill ever, also dat bescht Spill ever an also et ass gutt Spill, ech soen net datt et schlecht ass. Ja si soten et wär besser wéi Breath of the Wild an dat fannen ech zwar net. Wat? Dat ass. Ech fanne Breath of the Wild guer net esou gutt. Wéi? Bréng dech ëm! Sorry. Schwein geil. Das, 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 also normalerweise spillen ech Zelda-Spiller ëmmer zu 100 Prozent duerch an hei hat ech no der Story den de Reiz Also wierklech 100 guer net. Prozent, Ja. nee, ech se och net wéinst dem, wéinst Ja. de fucking Korok Seeds. Äh, Nee, ja, nee, also zumindest probéiert. Ech hunn, ech hu wierklech einfach nëmmen d'Story Boah, gespillt. shit. Jetzt hab ich dich Ech och erschreckt. ganz Das hab ich wirklich gemacht. So Äh, shit. was hab ich Nee, das ist ähm, déi Kolleeg ass kommen, dass TikTok am Raum, ech hu guer net gesi kommen, ech hu mech grad déck erschreckt. Äh, op jidde Fall, där huet jo keng Playstation, oder? Ech? Nee. Ma dann hutt der jo wahrscheinlech keen Horizon Zero Dawn gespillt, oder? Ech hat eng nogekuckt. Ja, Gesäit dat geil ass aus. dat nämmlecht. Dat ass Gesäit gutt ähnlech aus, wéi ne? Breath of the Wild, ne? Ja, mee Obwuel, dat mat eng. Konzept am insgesamt fannen ech vill méi interessant an och Combat ass vill, vill méi geil fannen ech wéi Breath of the Wild. Ja bon, dat, dat ass en anere Stil och, ne? Ech mengen, dat ass keen Dark Souls. Am Fong, am Ufank war ech schonn, also ech hu fonnt Breath of the Wild am Ufank war zimmlech schwéier. Was war zimmlech schwéier? Breath of the Wild. Ah, Einfach well ja. se Eranzekommen, net, ja. ja, du has Ja, jo ja. null Tutorial, du hues dat meescht entweder missten nokucken oder selwer rausfannen. An dat hunn ech gutt fonnt awer. Du has dann am Internet, ech hat se Oh, op da Reddit spill emol Dark gekuckt. Souls, wann s du dat gutt fënns. Ganz, ganz Nee. éierlech, den Tutorial vun, also Nee. déi Regioun Ech- am Ufank vun Breath of the Wild war nach dat Beschten am ganze Spill. Ja, dat war richteg gutt. Bah, ech hunn, ech hunn awer schonn, Geet zwar, also dach. nom Tutorial geet et awer vill besser, also. Ech hunn de Rescht vun der Map wierklech gutt fonnt. What the fuck, wéi brauch en Tutorial? Hm? Das Genre Tutorial ne, du hues einfach eng kleng Insel wous de muss fir d'éischt Ja, fäerdeg dat man. ass, dat ass ëmmer esou, dat ass sou en typeschen verstoppten Tutorial vun Nintendo. Dat war gutt gemaach. Jo, mee ech hunn ech hunn et halt vun der Density gutt fonnt. Et war alles relativ no beienee wat s de wolls maachen. An de Problem deen ech bei Breath of the Wild hunn ass, du hues mega vill Landschaft an se ass mega schéin an d'Grafik ass gutt a bla bla bla, ok. Et ass net vill do, wéi d'Leit ëmmer soen. Genau, et ass vill eidel. Mee dat ass jo, also d'Loft ass zum Beispill e bësse gefëllt gi mam DLC elo. Ah. Du hues elo esou Ja, Inselen, du déi hues. schwiewen. Ok. Den, den Hard Mode oder Hero Mode, wat ëmmer. Ech hunn, ech hunn, ech hunn de Season Pass kaf, ech hunn d'Spill awer nach ni ugepak, säitdeem déi den DLC Ah, ech do meng ass. mir kasséieren. Ah nee. Sorry fir dat Accident. Jo. Jo bon, elo den neien DLC deen elo am Dezember kënnt, do wäert jo e puer Quests dobäi kommen, huelen ech un. Oder op mannst d'Story gëtt e bëssen bäigefügt. Spill zum Zelda sinn déi. Als Zelda Spill wäert se och. Oh Mann, ech war fir mech anzespillen, dat ass déck komesch, awer grad trotzdem op dem PC. Bon, ech hören do. Jo. Bon, wat, wat spillen ech nach esou? Oder wow, wat ech zum Beispill och äh, Zäitche vill gespillt hunn, war äh, Rainbow Six Siege. Ah, dat Spill fand ech Also ech hunn am Ufank gespillt an am Ufank war et miserabel. Anscheinend sollt et elo besser sinn, mee elo ass ze spéit. Okay. Elo hunn ech kee Bock méi drop. Nee dat war, dat ass e Spill muss ee bësse vergläiche wéi Counter Strike ne. Just mat Kontroller, wéi heescht dat, Kontroller Sensivilitéit souzesoen. Ja ja dat ass mol net dat, de Problem dat ass einfach dass geet drëms dass de ebe Reflexer brauchs ne, geet ëm all Millisekonn ne, all Mikrosekonn, all Frame. Dat ass bei Counter Strike jo och net vill aneschters. Dass du dann dat éischt hallef Joer einfach nëmme Lag hues oder Du gesäis elo d'Killcam vum Géigner, ech, du hues sou interessant Saachen do gesinn. Ech kucken laanscht eng Mauer, keng Sau do, ech kréien en Headshot, ech, ok, kënnt d'Killcam, dann huet hee mech während enger Sekonn huet hee mech gesinn, awer hie war net am Bild. Also wanns de sou Saache bei bei engem sou engem Spill hues, dann, jo, nee, dat geet net. Ja. Bon, ech hu just kaaft ech alleguerten eng Playstation 4, spillt Horizon Zero Dawn a spillt Bloodborne. Zemools Bloodborne. Ja, ech ech hat ugespillt, mensch. Dat war ja. am Gaming Café. Ja, dat war hast du am Gaming Café, dat war wou ech meng Play matbrutt hat. Yes. Hat mer och nach Dark Souls Speedruns dohiwwer gemat. Ja, Eric? Ech hat och kuerz gespillt, ech hat eng Playstation geléint krut fir mech a Rocket League bëssen anzespillen. An äh, jo. Dat ass am Fong e coolt Spill. Ja, Dat ass menges. Nee, ech kenn d'Spill, ech fand och mega cool. Ech hunn halt vläicht net laang genuch gespillt fir. Ja, dat hunn déi meescht net. Ech mengen d'Hallschent oder also net d'Hallschent, ech mengen d'Véierel oder en Drëttel vun de Leit wou d'Spill kaf hunn, hunn et net bis zum éischte Boss gepackt, beziehungsweise den éischte Boss net gekillt. Shit. Ech kucke mol eng Kéier. Dat heescht den éischte Boss ass schonn eng eng Sëlwer Trophäe oder Nee nee mol net Bronze. Alle all Bosser bis ech mengen een oder zwéi sinn Bronze. Ass just dass Okay. ja jo ze héieren ech normalerweis. Ech kucke grad kuerz op der Playstation, du gëss direkt niewendrunner. Ups. So mat mol Punkten do. Hm? Wat ass dat? Dir sollt, dir sollt mol Punkte maachen. Wéi Punkte man? Wéi? Mir Äh. een deelt. Een deelt, okay, dann, dann. Mee ech wëll Prozent kucken. Dat ass, dat ass en aneren. Okay. Cleric Beast ass ënnen. Sou, jo, éischte Boss hunn 62.8 Prozent vun de Leit wou d'Spill kafen hunn den éischte Boss gepackt. Wow. 82, 62, e fucking Drëttel. Seet Mee der pass op, genuch. net net dass dat, ah dat ass nëmmen op der Play oder wéi? Dat ass net, ja natierlech, dat ass jo exclusive dat Spill. Okay okay. Ah stëmmt. Dofir sot ech jo där sollt iech eng Playstation kafen. Wéi een Dark Souls ass dann um PC erauskomm? Dark Souls jo, Bloodborne awer net. Ah, okay. Dark Souls kënnt der roueg spillen. An dat ass och wierklech vill, vill méi einfach wéi Bloodborne. Hm. Zemools den 3. Den 1 ass nach ganz A wéi ass et mat Witcher? Huet kee vun iech Witcher gespillt? Ech hunn ugefaang, net fäerdeg gespillt. Ee vun de ville Spiller wou ech ufänken an an nach net fäerdeg Oh gespillt. la la. Dat ass ëmmer de Steam Sale. Ja, ja. Keng Ahnung, Si 5 sinn am Euro. Moment och nach am gaangen, gell? Ja, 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 Black dat ass Friday dat ass am Sales. gaangen. Rocket League Summer ass Sales sinn 9 awer déi Euro, hä? schlëmmst. Oh, da kann ech mer nei Smurf gönnen. Ja, ech och. Äh. Ja, tschüss. Hoppla, nice. Boah, muss mol Goal schéissen. Kriss han d'Mëtt? Dat ass eng gutt Iddi. Ech probéieren. Nö. Okay, dat war net erwaart. Déi kennen ech net. Ah. Hei. Dat ass vun iergendengem Anime. Wahrscheinlech. Hei. Vu wou ass däin Ding, däi Bild Eric? Also net Eric, deen aneren Eric. Vun iergendengem Anime oder vu wou ass dat? Ja, dat ass vun Oraimo. Oraimo, okay. Ja, also. Hei. Lol, Merci. okay, geil, en Merci. Eeschbull. An instant gelooft. Den hat keng Loscht méi, hunn ech. Si haten allen 3 Titelen dran. Deen een huet I suck geheescht. De Mantis. Mantis. Wat? Bam, bam. Soll mer eng kleng Dropshot dono man? Dropshot, jo, Dat ass ech schon schon méi. méi gespillt. Dat ass dat eent Spill mam Ball Dat denkt Spill. Ech sehe de Buedem freck, wou ech schéisse a mam muss. Buedem. Oder Hoops. Ah nee, Hoops Ass muss dee man Modus nach net rausgepatcht ginn? nach net. Si solle Volleyball Spillen mat nach déck schäiss am Moment, dofir mat der nächst. Volleyball wär scho cool. Ja, Volleyball gëtt et jo. Ja, mee spille grad op der Playstation. Als Mod, Viel ja. besser Als wéi Mod, hei. ja. Ja, okay, mee trotzdem. Awer du hues och wat 50 Stonne gespillt, das ist net schwéier fir besser si wéi s du. Wat ee Spiller huet Är da soss nach vill gespillt? Elo sou. Ech hunn Assassin's Creed Origins schonn fäerdeg gespillt. Deen hunn ech net. De leschten deen ech gespillt hu war Black Flag. Dee war nach ok. Dach, dat fäerdeg gespillt hat een net. De beschte war souwisou Brotherhood, den 2. Brotherhood, jo ech hunn zwéi léiwer wéi Brotherhood, also vun der Story hier, Gameplay hier natierlech Ja, ja. Brotherhood. Mee dofir déi, den 3 hunn ech miserabel fonnt. Den 3 hunn ech net gespillt, ech hunn den eent net gespillt, den 3 hunn ech net gespillt, Rogue hunn ech net gespillt, all déi déi fir PSP an esou weider war hunn ech net gespillt an ech mengen dat war et och. Also ongefähr d'Halschent oder sou hunn ech gespillt. Äh. Oh shit. Jo. Ech verbrénge meng Zäit am Moment mat Terraria an Diablo. Ja. Diablo 3. Schon schon lange gespielt. Oh mei, ech hat, ech hat et ugefaangen, wéi et erauskomm ass. Mä 12. Oh what? Ech mengen déi lescht war 8 oder sou. Oh mein Gott. 6, ech weess net. Mee et ass, et ass elo virun engem Mount oder sou ass e Balance Patch erauskomm. Genial. Dat heescht, dass d'Klasse mol plus minus gebalanced sinn. Okay. Natierlech réischt nom Necromancer, wou deen erauskomm ass, war deen einfach nëmmen OP wéi Schäiss. An elo, jo, ech weess net emol, wat am Moment am beschten ze spillen ass, mee et ass op alle Fall erëm e bësse méi, bësse méi frëndlech. Ech hunn ëmmer, ëmmer Monk gespillt. Jo, ech hunn och ëmmer nëmmen Dex-Klasse gespillt, dat heescht Monk an Demon Hunter. Demon Hunter war deng. Dee huet zwar och béis Damage gemaach. Kanns vill Saache soloen. Jo, awer och nëmme mat der Shadow Power. Jo, jo, souwisou. Sorry, Chuck, du sténks saugutt. Chuck, ech dierf eragoen, dofir war ech grad an de Settings fir änneren. An op eemol flitt de Ball laanscht mech. Lol. Jo. Ech gi wues ze schön. Ah fuck. Äh, dann ass och meng lescht Partie dann. Okay. Das, das jo gleich. Dann och wéi den aus dem Stream dann gleich matspille wëll. Mm, soss maache mer Doubles. Ja. Ey. Oh, den Rage Kid. Musse wir mol nach kucken, wat mer, wat mer spillen. Sinn se all raus? Lol, ist alle gelieft. Lol. Ja. Wien ass gelieft? Okay, schon das Team. Okay. Keng Loscht méi. Mm. Zu eent oder méi grad rëm ran. Muss nach mat bis oder? Till. Rip. Soll mer dir dës Nee ophuelen? Ech huelen, ech huelen das. Ja, ja. dat war okay, nee. War nee. Ech mengen, se PC ass. Salut. Bonjour. Lo kënnt heen. An den Lo kënnt Depp dech heen. och d'Spill un. Wat ass, wat ass da lo de Plang fir déi nächst Stonn? Nö, so du mir. Den Den Chat Tank huet näischt sprechen. gesot. Den Chat huet näischt gesot. De Joé ass grad nei erakomm. Joé, wat wëlls du spillen? Kee Plang. Wow. Ähm, Erik, Jo. ähm, wéi, wéi laang, wéi laang bass du nach do? Äh, bah, sou laang wéi, also, mol kucken, firwat. Maja, dee Moment kanns du einfach nach weidermaachen, wann s du Loscht hues, ech weess et net. Weider Rocket League, wann d'Leit dat wëllen. Maja, also am Moment, am Moment sinn nëmmen Rocket League Leit hei, dann. Also, soe mer mol sou, eng Mir sinn hallef zu Stonn 4. kënne mer iwwerzéien. Okay, An ma dono dann, fänke ma. mer dann eppes anescht un. Raph, du wëlls eis jo nach Diablo haut bäibréngen. Voilà, ech wollt, ech wollt dat e bësse weisen, mee do wollt, do wollt ech am Fong op den Dany waarden, well si hunn d'Season eben och ugefaangen a mir sinn ongeféier de selwechte Level. Ma da geet Rocket League elo bis den Dany kënnt. Déi ganz Okay. nach. Ähm, ech weess net, ech weess net, ob den Dany eréischt vill méi spéit kënnt oder deemnächst. Dat heescht, ech gi vläicht dertëschent iergendeppes aneschters klaken. E kann sech Zäit loossen. Ah jee. Et hätt een och nach kënnen eng Ronn dra klaken. Joé, dat spills du jo och a leschter Zäit e bësse méi. Äh, Eric, den JT mécht gläich mat. Soll ech Switch umaachen? Bah, da si mer zu 5, ne? Oh, da wiers mer of. Kann een, kanns du jo Da kann ech déck nokucken. Dank RLCS kommentéieren hei. Voilà. Tip top, tip top. Ok, maat dat, da ginn ech an der Zäit, boah ech brauch net esou laang, mee da ginn ech eppes ze drénke sichen. Ech man nach eng Cradle. Mhm. Da sich mol nach eng normal, bis dass d'Leit all do sinn. Jo, den, den Dank Dragon ass hier dran. Da war ech si, ech si grad am dréinen. Scheiss. Bal Black Market Deal. Sou. Ei! Komm an den Discord. Mal kucken. Wee soll an Discord kommen? Den äh, Joey. Äh, den anere Joey. Damn it. Damn it. Zwee, zwee Erik, zwee Joey. Damn it, Reinhard. Äh, de Joey mengen ech ass guer. De Joey huet einfach deng, däin Invite ugeholl an ass du. Oh, RIP! Ass hien do? Ass en hei? Hien ass do! Ween ass hei? Oder Ech net? hunn net matkritt. Mä Hien ass do. Ah, ech hu gemengt am Discord. Jo, am Hey, Discord ech ass en war do. do. Ah, wow, elo héieren ech. Hallo! Mä Joey, Sorry. hues du eis dann eppes ze erzielen op den Dag vun de Videospiller? Oulala. Äh. Wouss du dat, dass et dat gëtt? Jo, ech hunn matkritt, dass et eppes gëtt, mee. Och elo grad. Jo, keng Ahnung. Ech war not prepared, dass et esou effektiv en Dag gëtt, extra dowéinst. Hm. Hoppla. Opa. Äh, fucking hell, den Blocken. Yep. Block den. Yes. Schon den. Lo gëtt competitive hei, okay. Mm. Mat Uso. Mhm. Ech brauch Boost, ech hunn der 50. Nëmme 50. Easy goal, easy goal, easy goal. Yes. Dab. Dab, dab, dab. Dab, dab. Ah. Shit, Boss. Merci. Sinn ech Master? Fällt mir lo mol op. Wéi, du bass Master? Ech si Master. What the fuck? Das ist Rocket Team. Ech sinn eppes ganz aneschters. Den Chat gesäit et. Ja. An mir hunn e Grand Noob hei an der Lobby. Also? Ja, den. Wéi weess du dat? De Putz säi T. Deen huet säin Titel a Grand Noob ëmgenannt. Ech wollt RLCS matbréngen, mat drabréngen, mee dat geet leider net, dat ass gebannt. Ja, leider, gell. Ech wollt och den Season 1 World Champion Titel. Nee, nee ech wollt den Season 0 Elite man. Well dee gëtt et jo bekanntlech net. Oh, nee. Ech wëll den Grand. Wéi, wéi war dat scho méi mat de Geméiser? Äh, Plant Egg. Egg, Eggplant. Eggplant, ja. Oder Snack. Purple Oh Snack. mäi Gott, Champion Dat Snack. wär Champion Ja, Eat Grand, Snack. Grand Snack. Grand Snack. Snack Season. Se Season 4 Grand Snack. Ah, dat war de Memes. Nice. Ist Nach dran. Fail. Ah, fuck, pardon. Hoppla. Keen's den dran, Mann? Nice. Schéin. Oh, Den den, den, Grand Noob de ass geil. Snack. Grand Snack. Grand Noob. Why you do this? No. Dark Soul. Oh. Schön. Mhm. Nice. Schön. Schön. Nice. Ah, der geht Ah, drauf. left, left, Komm, left. mit Jesus. Nice. GG. GG. So mein Dropshot. Okay, mi do. Da geh halt. Ah, Dropshot. Dropshot. Das, nee, man fir guten Zweck. Deiert. Mir maan fir d'Views. Duerno kënnt Rumble. Was op mir? Ah ja. Äh, da komm ich mal. Gib ein Chaos Spiel. Ja, ähm, ich wollte op Switch spielen. Oh, wen ass Ah, wollt hien op der Switch spillen? Ja, ich spiel op der Switch. Da muss ich normal op Server goen. Salut. Hey. Dann schenk ich dir bestellen. Hey. Hey. Bonjour. Da machen wir Server op. Pünktlech um 8 Auer, yay. Gutt. Wierklech? Ja, dann hale mer op mat Rocket League. Ja, genau dat. Oh Gott. Sou, dann äh, maache mer. Muss och Passwort maachen, ne? Hm? Wéi? Ja, mer Passwort. Passwort, was kommst du so an? Kee Stress. Äh, ech lueden dann mol den JT. Yes. Also den Numm soen ech der schon, WGLU, Password ass ok. Ok. Tiptop. Ok. Vläicht kommen nach aner Leit. Äh, Denk, du muss aus dengem Match goen. Oder wat auch ëmmer. Sinn ech grad net Denk, sorry. Nee, du bass net Denk. Ech hoffen dir hutt all gecosplay un. Äh, du aus. Hey! Don't do it. Oh, okay, Team nimm se nach vum leschte Match. Äis. Mir si blo. Okay. Nee, wat wat Ah, ze nein. orange? Shit, ech si scho gejoint. Ju ass Ah, blo. kee Problem. Joinen, kann ech joinen, joinen, joinen. Wat ass dat do lo? Ass dat lo erëm iergend en Nee, nee, Ja, dat ass gewürfelten? normal, dat ass eben Okay, nëmmen d'Map. okay. Dat ass normal Fussball. Ass de Ball da wierklech normal? Deen ass normal. Kann ech dat net? Ech hunn nëmmen d'Map gewiesselt. Okay. Dat ass eben Alter, nëmmen déi Map d'Wand ass nach awer och äh, Arm Kriibs, hä? Holy fuck. Op Wéi der Switch awer Armkrebs? net, op der Switch ass Ja, op et der Switch angenehm. net, mee. Déi ass richteg angenehm hei. Ma tiptop, ech hunn et nëmme fir hie gemaach. Net fir de Joël. Sorry, Dat JT. war net gutt. Wa? Ech weess. Hallo. Mhm. Da sinn géint eent huelen. Also. Huelen. Huelen. Mir huelen. Nice. Nee, Foto. Shit. Ah! Schon schnell genug. Oh please, awer net da wann ech kee Boost hunn. Yes. Nice. Depp. Depp, depp, depp. Depp an der Haters. Depp ass haut populär. Hm? Mm. Hashtag Depp. Jiddereen am Chat. Jiffreen am Chat. Hashtag Depp. Please. Well du Erik. Jo. Nee. JT, wat war deng éischt Konsol? Meng alleréischt Konsol? Seng éischt Konsol ja. war Rocket League. Ech sinn domat opgewuess. Stëmmt, mech déi sinn net gefrot ginn, hey. Ja, Wat meng stimmt. éischt Konsol war am Fong, wéi war dat? Dat war eis éischt Konsol. Nintendo, nee? Also NES. NES, Ja, dat war och mäin Ja. éischt, dat war och mäin éischt. Yes. Ja, NES war eis éischt. Duck Hunt for the win. Den Heavy Carry. Ja, genau. Mhm. Mhm. Oh. Déi Gespréicher daueren net laang genuch. Mir mussen Ja, ech mir weess. brauche filler. Das, Ähm, duerno koum, duerno hat mer de Gameboy, den décke Gameboy, ja. Also, Mat Tetris an mat Allerlei. Super Mario Land. An, an déi Spiller, wou s, also déi Kassett, wou s de 10.000 Spiller drop has, also sou, äh, Ah ja, déi Fake Dinger do. also, Mm. ja. dat fake Dinger. Déi türkesch Dénger. Ah, dat war et. Ech hu gemengt, wär legit. Ah, wou déi 100 Dénger, ja. Ja, dann has dat, dat Geilste war, dat waren einfach dat selwecht Spill 100.000 Mol, mee mat verschiddene Save States. Dat heescht, dass du Ja. effektiv fäerdeg bruecht hues, Save States do anzeklacken. Hunn ech scho geil fonnt. What? Hey. Schéin. Wat e Redirect. Dee war nice. Okay, jiddereen Hashtag what a save. What a save. Kann ech leider net man. Shit. Wat soll e VGLU RL 2 Season 2 Season 2 Contender sinn? Dat ka jo net sinn. Mir hu jo dat schéint Turnéier do lafen. An jo. Hunn ech den Titel och? Ja, du kriss den nach vu Psyonix. Béis. Ja, den ass méi wäert wéi den RLCS-Titel. Ah, natierlech. Net sou vill wéi Season 3 Grand Champ. Wat ass de Prize Pool? De Prize Pool ass een Euro. Oh. D'Leit hunn zwee Keys kaf. Konnte mer en déckt Turnéier man. Okay, dat effektiv. Okay, suddenly ass jidderee raus. Wéi? Wat? Wéi, Erik? Hei. Deal with it. Ja. Sorry. Nee, ech wollt eigentlech Crew, VGLU Crew nach dra klatschen, mee ech hunn dat vergiess. Hm. Oh, Oh shit. Op obwohl. Ich wees. Peter! Nee, mol net! Kanns du do Leit dra klacken, déi déi d'Spill net spillen? Wouran? An déi Contender Schieß oder wat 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 Nee, nee, also beim RLCS, d'Weltmeeschterschaft vu Rocket League, kréien d'Top-Ekippen halt ëmmer esou en Titel geschenkt. An do ginn et halt Anwärter an alles. Okay. An dat ass halt esou eng kleng Referenz do drobber. Okay. Dir musst, dir musst verstoen, ech sinn null dran. Dat ass kee Problem. Dat ass einfach nëmmen en. Keng Ahnung. Dat sinn Gehéiert Insider. zur Community halt einfach. Sou wéi denk Memes. Ja, denk Memes. Dab an Haters. Mm. I believe. Ja. Ey. Oh Mann. Rip. Also deet mer wierklech leed, mee et ass esou hell op där Map. Das ass net schlëmm. Ech weess net esou. Dat war alles Taktik vum Erik. Dat war natierlech meng Taktik. Ech gi Boost. Jo, äh, fréier hat ech och vill Spyro gespillt. Oh freck. Oh, Dank dat Dragon. war dank, Mann. Dat war den Dank Dragon Nummer 1. De Purple Snack. Mm, dat war de Purple Snack. Hunn se net dovun a Awer net Remakes mech gemaach? bieten. Mm. Wéi Remakes? wéi Crash Bandicoot jo och. Jein, äh, du hues nei, boah, es war déi Sorten nei Spiller vun vu Pyro, äh, Spyro. Ja. Op der, op der Wii war meng ech een erauskomm. Op der Wii? What? Mhm. Ech menge jo dach, do war een. Dat war sou komescht Koop-Déngen, relativ witzeg. Also. Ech weess éierlech gesot net méi genau ween de leschte war deen ech gespillt hunn. Kéint den 3 gewiescht sinn oder sou. Nein, de leschte wou ech gespillt hunn war um Game Boy Advance. Ah jo, Dat ass do scho laang war hier. d'Spill jo och erauskomm. Fakt, den Advance erauskomm ass, dat war awer och Hype. Oh jo. Mario Kart, den éischte Portable, dat war. Dat erënnert mech fréier An sech dann Pokémon dohinner tauschen. sëtzen mam Link-Kabel, ja. Ja. Oh jo, Link-Kabel. Link-Kabel. Lan Warst spillen. déck happy wann du Leit fonnt hues fir dech do zesummen ze klaken an nach méi vill méi happy wann d'herno och funktionéiert huet. Ah, dat, dat Déngen hat esou oft Problemer. Awer och haaptsächlech wëll ëmmer, wëll d'Leit ëmmer déi bëlleg Link-Kabele kaf hu, sou Drittanbieter, déi dann ni funktionéiert hunn. Sou déi komesch Dénger, jo. Ech ka mech drun erënneren, mir hate sou kombinéierte Link-Kabel fir déi al Gameboyen a fir Ah, jo. Jo, jo, oh mei. Deen huet, deen huet ni, literally ni funktionéiert. War ëmmer, wann s du zu 4 spille wollts, waren ëmmer zwee, déi net dobäi waren. Sou, ech setzen aus, da kann den Pingo spillen. Dat ass schéin, mee mäi Game ass gecrashed. Okay. Ech si stuck am Winner-Bildschierm. Ass déi Map besser? Jo. Äh, naja. Si, soe mer mol sou, si liicht net sou krass. Yes. Dat ass fir gudden Zweck, JT. Awer wann ech géif Neo Tokyo och spillen. Ja. Ass dat net Neo Tokyo? Underpass. Dat ass, dat ass Neo Tokyo Underpass. Ja, mee Neo Tokyo ass einfach méi kleng, oder? Ja. Also d'Rampe sinn do méi steil, oder net? Stëmmt, elo wou s de et sees. An hei feelt d'Musek. Komm mir wiesselen dat. Ech kann esou net spillen. Waart mol bis den Ding. Oh, frick. Left the party. Hei feelt wierklech de Sound. Äh. Hm. Sou, ech denken, dat ass elo relativ offiziell. Eis Peak ass eriwwer. Shit. Mir hu keng Zuschauer méi. Okay, dat heescht mir kënnen elo salten. Ja, kënne mer schäissen. Sure, sure. Tilten. Allez, go ahead. Ah, frech. Hoppla. Do muss mer eppes aneres zesumme spillen. Mhm. Wat, wat spillen Leit da gär? Rocket League. Rocket League, ja, ech wollt scho soen. Am Fong. Kee Counter-Strike. Mo kéinten, kéinten d'Leit vun, vun eSports LU froen, ob déi vläicht matmaachen. Wa wann se spontan Zäit hunn. Jo. Soll ech se nerve goen? Jo, géi se nerven. Maa mer competitive géint si. Oh jo, sécher. Also wat, Counter-Strike oder wéi? Wie giff da vun eis streamen? Ja, dat ass fro. Also bei Counter-Strike sinn ech net derbäi, well ech hunn d'Spill éischtens net an. Ma ja, ech och net. Ah shit, ech kann net streamen. D'Iddi ass fort. D'Iddi ass fort. Rippi in Pippi. Dat heite klengt wéi am Weltall. Ja, dee Wand, ne? Dat ass einfach näischt. Mee am Weltall, meng ech, ass och, héiers de guer kee Wand, also guer näischt. Ja, do héiers guer näischt. Shit. Dat ass Matrix. Äh, shit. Oh. Aua. Äh, frech. Brauch mer keen Zuschauer do. Et ass elo ee bäikomm. Shit. Okay, da muss mer eis elo schécken. Ja, ech wollt scho soen. Ech kann och nach e puer Randoms alueden, dann spille mer 3 wi 3. Sure. Wat nenns de Randoms? Leit déi ech net kennen awer op menger Lëscht sinn. De Pornflakes. What the fuck? Oh jee. Ech muss mol kucken wien hunn ech an der Lëscht hei. Huet de Pascal keng Zäit? Nee. Soss hätte mer haut eise Match gemaach géint Stash. Effektiv. Ass op d'Juegd gaang. Geet hien op d'Juegd? Op Rocket League. Ma ween ass, ween ass dann de Froggy? Ah dat ass een. Vum Contest och, he? Ja, mee vum Team Dus, ne? Oder? Ech mengen. Kanns de jo nach nerven. Kloer. Ass en do? E schéngt online ze sinn an e schéngt Rocket League ze spillen. Nerv mer en. Ok, schreiw mer en eng Kéier un. So mer mir sinn an engem Stream. Yo faggot, join the stream. Kannerfrëndlech. Geet es! Da schreif en un. Da lueden ech an wann e jo seet. Wat spillt der? 3 géint 3? Wann hien mat mécht, jo. Wann den Dank zréck kënnt, oder? Hien ass dout. Hien ass dout. Hien ass dout. Moment. Wéi hien ass dout? Wäert mir elo hei kee vum dout vum Stull gefall sinn während dem Stream. Rocket League ass sauer. Dat ass kee Spaass. Das, das ass den Eescht. Wat soll ech, wat soll ech deem elo schreiwen? Dass, dass e gebraucht gëtt fir 3 géint 3 oder 2 géint 2 oder wat, wat, wat Ja, soll ech? einfach fir Private Fir Match Matcher. spillen. Chillen. Fir Private Matcher. Oh mäi Gott. Scrimmen. Ah, ech fléien hei iwwert d'Ramp. Shit. Oh. Sorry. Kee Problem. Ah, sorry. Oh, shit. Nee, ech si scheiss gelant. Ah, ech ginn dech nach bumpen. Also am Stream huet een näischt gesinn, well ech an der Mauer festhoung. Froggy ass Geh, ugeschriwwen. geh. Déi nächst Kéier, wa mer dat heite maachen, ähm. Muss mer da Dat ass an annoncéieren. engem Joer. Ja. Ech meng mir maachen dat, ech meng mir maachen dat heite sou net nach eng Kéier. Also sou spontan Streams si ok, mee sou oninforméiert international Videospilldeeg, dat ass weird. Mee dat ass anscheinend eng franséisch Saach. Esou? Ech hat elo awer nach eppes fonnt. D'Fransousen hunn eppes Guddes erfonnt. Jo, et ass net internationale Video Game Day, et ass World Video Game Day. Okay. An et ass halt e ganze Weekend, beziehungsweise 25. Ah, dofir sinn all déi Leit op Twitch mat 48 Stonne Streams ënnerwee. Ja, voilà. Jesus. Halt eppes geléiert. Ja, today I learned. Mir léieren nëmmen dat Gutt. Nëmmen dat Wich. Dat ass e bëssen domm, well dat fält da wahrscheinlech déi eng oder aner Kéier, beziehungsweise wéi elo, op op Thanksgiving oder eben Black Friday. Ja, bon, dat, dat ass halt esou. Gëschter ass de Freddie Mercury gestuerwen, also vun dohier. Was? Ja. Viru kuerzem ass den Gitarrist vun AC/DC gestuerwen. AC/DC gestuerwen, ja. Fuck. Ei, ei. 2016 all over again. Hm. Schön wëlls mer erzielen, dass Michael Jackson dout ass. Wéi deen ass dout? Wat? Ja, déi, déi, déi lieft, déi lieft fir ëmmer weider am Neverland. Maja, sou wéi den, den, den Elvis. Elvis. Pan. Sinn alleguerten op enger Insel mam Bob Marley. Smoke weed every day. Ah, fick mech. Ech mengen de Froggy ass esou déif in-game, dass en guer net gesäit, dass ech him Dann schreiwen. huet en einfach en random Invite geschéckt. Ja, Mä geh dann mal an dann den Menü zeréck. Lo gi Leit agelueden. Hoppla. Hei de Siles mécht Menu. mat. An de Froggy ass net op dëser Lëscht, lul. Ech kann inviten. So. Ah, tipptopp. Ween ass fort? Ween ass fort? Ass den aus Rocket League rausgaang. Grad wou ech den Invite geschéckt. Mä da gesäit hie elo wat An ech äh, du gewinnt. Schwierig, bass den Ding gelieft. Wéi? Du hues de Raum gelieft. Moment. Mä de Ra- de Raum war net, de Raum war net schéi genuch. Raff, Ja. lued dat Spill erof. Ech hunn d'Spill erofgelueden, mee ech däerf et net spillen, well et ass net mäint. Ech mengen, et ass dem Joé säint. Weem säint? Wee Joé? Meins. Jo, den, den Pingu. Ja, ech weess jo. Ah jo, do war jo eppes. Wéi? Hä? Dat verstinn ech lo net. Ass Äh, esou Hien hat, vill hien hat, hien hat Laptop Family do. Sharing eng Kéier bei mir Ah, ugemaach okay, an okay. dofir hunn ech et eben um Steam-Account, mee ech kann et net spillen, well dann wëllt mech der Fred esou, You need to request permission by bla bla bla. An dann, ja. Shit. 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 Wéi si mer nëmmen zu 3 no? Äh, also du bass bei mir iwwerhaapt net do. Wéi ass net do? Mir sinn ëmmer an denger schéiner Arena. Ah nee, mee ech sot erëm an de Menü fir ah, okay, okay. Invite. Ach yes. De Froscht geet elo op Nuetsschicht. Rip. Na. Oh mein Gott. Maache mer eng Rumble. Eng Dropshot. Denk drun, mir hunn de Joé nach dran. Mhm. Mato Vito. Jetzt lueden ech random Pornflakes an. Wéi wou ass de Joé? Ech gesinn en net hei. Huet kee Problem mam Computer. Ween ass online awer? Joé. Komm, ma mat den zwee géint zwee. Ech wëll dat gesinn. Wann de Joé do wär. Ah, muss ich op Computer ëmswitchen, ja. Schiessen. Ah, komm. Ah, nee, Ah. mee, ah, fuck, ech, okay, Blödsinn, näischt gesot. Ja, ech wollt scho bal soen. Ech hunn, ech hunn vergiess, dass jo Match do, ja. He joined you now. Gëtt Zäit fir Crossplay Party. Crossplay? Mhm. Dat ass ee vun de wéinege Spiller. Oder Crossdress. Nee, dat net. Äh, just kuerz e Moment. It's, it's a trap. It's a trap, yo. So, kannst joinen, Joé. Okay. Ähm, waart eng Sekonn. Ech kann der Family Sharing fräi ginn, Raffa. Dat ass okay, wéi wann, wéi wann ech lo mat iech géif spillen, hallo, dat geet dach guer net. Ech kucken dem Ball no wéi e laanscht mech flitt. Dat ass schon sou spille vill Leit. Dat hunn ech am Ufank och sou gemaach, da verlängst de Ball. Heiansdo souguer elo nach. Awer da ass nach méi schlëmm ginn. Ech sprang méi oft laanscht de Ball mëttlerweil. Abnormal. Hey, shit. Eng Sekonn, ech muss nach. Ech kann net pausen. Schued. Kann och Minecraft umaachen fir déi nächst Stonn. What? Ob ech dat nach hunn? Also ech hunn net. Vanilla oder rëm mat Mods? Mal einfach de Server un, dass en gecrackte Versiounen unhëlt an dann ass okay. Ups, sorry. Nëmmen d'Leit an eng Whitelist setzen. Mhm. Ja. Ech hat gesot, ech nach Rumble nach dobäi. Oh Gott. Wat? Hat sech das Rumble nach mat ugemaach? Nee, Mann. Nee, nee. Ech hat Geck gemaach. Nee. Wollt dann de Ball freezen. Genau dat. Oder wäsch zéien. Ah, du hast. Nein! Sorry, ich war jetzt zweimal AFK. Ech switchen Computer. Du war das. Den Denk du hast. Geht et Denk? Wéi den Denk ass du? Ech héieren en net. Meng net dass den Denk ass. Wéi? Wat? Den, de Kleckso am Chat freet fir Overwatch. Overwatch am Fong. Ja, ausser dass en Update huet an da wäert et ze laang daueren. Bah, keng Ahnung, Moira ass rauskomm. Hm, shit. Siles ass lo do. Ja. Moin. Ah, okay. Salut. Ja, moien. Hallo. Wann den Denk do wär, dann gi mer 2vg nach op. Op mannst eng. Nice. Oder stelle mer him d'selwecht Froen och, oder? Jo. Dat gëtt elo Traditioun. Traditioun vum Owend. Wéi geet et? Dat ass net d'Fro. Ah. Ech hu schonn d'Fro vergiess. Mat wéi enger Konsol hues du ugefaangen ze Ah, stimmt. zocken? A wéi ee Spill? Okay. Op kenger. Perfekt. Siles is not amused. Hä? Huet d'Fro net eescht geholl. Ah. Ah, shit. Ah. Äh. Du hast. Hey. Salut. Ma, der Sinn kennt, 6 Leit. der kennt den, der kennt joinen, ne? Da warte, schick einfach What mal the den fuck, Invite. ech krut. Ah, nee, ech wollt ran joinen. Irgendwéi wëll en net. Oh Mann. Könnt einfach Party join man. Hunn ech jo. Et wëll net dran. Wéi, Ech sinn dran. Nee, du kanns net Party join man. Du muss mam Code. Et huet een. Ja, Hey. Ja, du bass dran, Pingu. What? Nee, net mam nee, nee, Computer. Computer. Also, Wéi Computer wechselt mengen mat zwou Konsole ran? Well ech mal Switch aus. So. Ah, okay. Ech wëll iech einfach esou gut, esou krass punen. ah, Oder sou. Keng Hm. Ahnung. Ech weess net wéi d'Spill geet. Also joinen kann ech nach bei kengem, ne? Wéi? Geet net, also join game. Ma Party join. Iwwer den Join. Ja. Ah, do. Voilà, voilà, voilà. Ah, ech ben spill och nach op der Switch GG. Äh, ech si schon an der, also an der Ma, Party. da sinn ech. ma join. Äh, Party. Dingens. Du muss Private Match an da hues de also Play Online an da hues de ënne normalerweis äh, Join Party Game. Ah, join Party Match. Oh. Ja, voilà. Ah, Moment. Ups. Sidd der schon am Server oder wéi? Mhm. Ja, mir sinn an enger Party. Wann ech Join Party Match drécken, dann. Ah, okay, lo geet. Okay, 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 okay. Netzwerk du kannst Spiel Yes, zu yes, Ende yes, yes, gespielt yes. auf diesem Server nicht erlaubt. Ja. Dann hues de Ah. Cross-Plattform aus um, Com um Een Computer. vun iech. Den hunn ech un. Bei mär war en aus, elo hunn ech en ugemaach, elo geet. Äh, hues. Hues du dann op der Switch en? Deen ass, do wär ech net dra komm. Oh nee, déi Map hei! Wéi, déi Map? Dach, deen ass aktiv. Maach ech aus an eng Kéier un. VGLU Season 2 Grand Snack. Tip top. Jo, jo, ech mengen ech si grad agelueden ginn op enger Party. Ech mengen ech leaven elo no kuerz eng Kéier. Ech ginn awer mat deenen anere spillen. Wéi? Nee. Jo. Um World Video Game Day? Are you serious? Lisa eis einfach am Stach. Also wierklech. Sorry. Wa mer scho bei Wie sinn dann Videogames déi sinn. aner? Wëllen se net heikommen? Bär, Bär. Bär, Bär. Ma, Den, ah, op der den Switch. Erik seet dat, ja. Wat? Rip. Ja. Wat maache mir Spiller? Yes. Raff. Ja? Kaf dir Dir, dir, dir sidd, dir sidd scho 25 Spill, spill Minutten op der Overtime. Playstation. Hm. Am Fong giff dat jo souguer nach goen. Theoretesch. Am Fong. Oh nee, ech elo hunn ech dat ugeholl. Ass dat esou blöd, ech hunn déi Party net ugeholl. Ah, ma da muss de mat eis spillen. Mat hinnen. Ech spille selwer. Souwisou, wann s du gees matspillen, kéints de drakommen. Ah jo, richteg. Wëlls de Switch momentan? Switch, äh. Ah, jo. Shit. Dofir. Naja, wat hu mer dann nach fir en Thema? Lieblingskonsol. Lieblingskonsol. Lieblings Switch. Rocket League. Nom PC. Nee, fav nee, favorite all time Konsol. Rocket League Konsol. Psyonix äh, Playstation oder so. Ja. Nee, ähm, also ech perséinlech sinn denken ech vun der Gamecube am meeschten Dito. iwwerzeegt. Jo. Ech muss Kann da soen, sein. Se hat en anstännege Nintendo. Controller an Ja. d'Spiller waren och all zimmlech staark. ech muss da soen, Nintendo 64 huet fir mech dann nach bësse méi Impakt gehat. Ech kéint mech net entscheeden zwëschen Nintendo 64 oder Gamecube. Manette war scheiss op dem 64. 64 war den eenzege Problem mat der Manette war wann s de Mario Party gespillt hues, déi blo da déi s de has. Oh Gott. Dee Problem hat ech zwar ni, ne. Déi Folter. Ech war einfach ze schlecht fir Mario. Dann hues de net staark genuch, voilà. Da waars de voilà, ech wollt grad soen, da waars de. Oder du hues eng Händschen benotzt. Nee. Wéi, wierklech elo? Schaffhändschen. Ech war net Michael Jackson. Mir si blo, hey. Ah, de Squid ass elo online komm. Squid? Alueden. Ok, da waart. Ja, ech man mech hei raus dem Lobby. Dee mécht Squid. Da geh raus. Yes. Computer. Ech gesi kee Squid. Ah, dach, do. Squid. Kënne Playstation Dudes an. Hues du vun der Play gespillt? Nee, vum Switch. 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 Ah. Switch. Ja, wéi kann ech mäin Titel hei änneren? Äh, am Discord. Set Title. Ah, okay, da war. Du Ah, da muss muss den ich Discord da fir d'éischt mam äh, Steam mam Account, Steam ne? verbannen. Ja. An duerno muss du sou Link klicken. Ah, Discord Raff, Raff, aloggen. Raff, äh, Yes, hues yes, du mam yes. Dani a Kontakt? Also. Sou hallef, jo. Okay. Also et gëtt awer nach en anert Spill den Owend wéi Rocket League gemaach. Jo, ech hoffe jo mol. Diablo 3 kënnt sécher, oder? Also, dat war mol, dat war mol esou geduecht. War mol esou geplangt, okay. Natierlech, wann ech iech elo net erofkréien, dat ass eng aner Saach. De Grind geet un. Ech mengen ech gouf ugeschriwwen, nach net, net joinen. Net joinen. Äh. Mol eng aner Fro. Eng vläicht wichteg Fro. Fuck. Gitt Dir eens? Ja. Mir ginn eens. Okay. Dat ass jo den SPB Squid, ne? Ja. Egal, lass do. Hm? Scheißegal ob de random ass oder net, Ja. mir spillen Haaptsaach elo. mir kënnen 3 v 3 maachen. Tja, dat ass geschitt. Okay. So. Oh, wou kënnt deen hier? Hunn ech mech och gefrot. Kënnt e ran, oder? Ma ech hunn mol erkläert wat leeft. Ah, ech och. Genau. Dee gouf elo grad voll gespammt. Hues de mer erkläert, dass dass VGLU net net eens gëtt an näischt plange kann? Nee, nach net. An dofir an dofir gëtt Rocket League gespillt. Bis d'Leit Rocket League ëmfalen. ass dank. Ech verstinn de Problem net. Das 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 kee Problem. Also ass ass et e Problem? Waart, looss mech iwwerleeën. Nee, ass net. Das das kee Problem, mee et ass net de Sënn vun der Saach. Ech suergen dofir, dass et e World Rocket League Day gëtt. Bon, sinn emol raus. Jo. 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 Tschö. Salut. Äddi. Kapp wéi Schluff. Ech mengen huet nach ëmmer net ugo. Nach net ugo. Wéivill Viewer hu mer do? Ech kucken. Berühmt. Hu mer 5 Milliounen. Das das 4, mir sinn op 4. 4 Milliounen. Décken Hannes. Schau mol vir. Eng Sekonn, huet geschriwwen. Boah, et ass rëm Zäit fir Werbung, also de 16 Dezember ass Gaming Café. Kommt lech. Geseet. Och. Werbung. Putain man, ech hun net gesinn. Wieso léisst du mech net tank sinn? Huel en Erik! Waart man. I got it. Safen! Fuck! Hues de dee Goal gesinn? Ja. Dee war too much, wat? Ech sinn do. Ech kucken net. Ech hunn awer iergendwéi d'Gefill, ech hunn e verpasst. Wat eng? Dat ass alles wat gëllt. Muss ech zréckspullen? Okay. Muss déi Games elo. Wou stinn déi Titelen? Déi stinn wann um Scoreboard oder wann een e Goal schéisst halt. Ech maan d'Scoreboard enker méi laang un, da gesäis de se. Oh! Uh. Rip. Rippi Pipi. Ah, ihr seht viel Spaß nach in den Matcher. Ech mengen mol souguer d'Matcher fir wéinst dem Contest. Haut däerf de Contest net gespillt ginn, dat ass eng nei Regel. Disqualifizéiert. Rip. Dat ass effektiv och gescheit elo Rocket League ze spillen während deem de Contest nach am gaangen ass. Ja. War den, den Joé huet jo anscheinend scho säin Titel an huet mol guer net matgemaach. Mmh, ass de Grenzen, ok. Ech wëll genuch gewiescht fir direkt éischten ze sinn. Ech wëll och en Titel man. Pink Snack. Au, hal op! Du Sau! Shit. Hey, Turbopolzer, voll geil, Turbopolzer. Turbo Snick. Ah, schued. Ech hat gesinn, du wiers. Ja, ech wollt. Komm mir leeden d'Diskussioun vläicht eng Kéier an eng liicht aner Richtung. Sure. Maach dat. Et ass jo, et ass jo Welt-Videogame Dag. Mee da sot mer mol eng Kéier wat der da maacht, wann der net grad Videospiller spillt. Wéi? Wéi gëtt Gëtt et et eppes aneres? Ech hunn dat elo net wierklech verstanen. Ech verstinn d'Fro Ech net. schaffe fir Suen ze verdéngen, fir mer kënne Videospiller ze kafen. Ech verstinn de Problem net. Ech ka kee Star Rocket League. Nee, seriö. Fuck, ech ka mol net seriös. Äh, ja, schaffen. Nice. Äh, jo. Ähm, ech sinn e bëssen Otaku-like. Anime. Anime gëtt och, jo. Ah, ja. Hirayaku. Ah, fuck. Oder jo, Hobby, Keng Ahnung. Hobby-Frëndin. Hm. Domadder kenne ech mech elo net esou gutt aus. Oder dat gëtt och gutt aus. Kann och kann méi spillen. Oh, oh wéi schéin! Voilà. Sou gehéiert sech fir de Video. Ech hätt soss aner Hobbys, wou ech zwar net méi vill man, ass Paintball. Ech hunn opgehal mat Tennis spillen. Okay, okay, neit Thema. Mat wéi engen Hobbyen hutt alleguerten opgehalen, fir Plaz ze maache fir Videospiller? Fussball, Paintball. Tennis, Fussball, Karting. Shit. Wat ass Ah, geschitt? Yu-Gi-Oh! spillen. Ah jo, dat war eng déi Dat Zäit. war nach eng. Ah, dat gouf et, jo, effektiv. Dat, dat war nach wou, Spill, wou, wou Kaarte brong waren an net schwaarz a Mee, giel. mee oder? Magic awer. Wou een nach Reegele konnt Magic. erfannen. Ja, déi am Anime gespillt hunn. Ah, Herz der Karten, einfach mol d'Kaarten erausgeholl, déi wollt. ja. Easy. Ha, du bass an meng Fal getappt. Bam! Wat steet do? Mä do steet, dass du verluer hues. Ja, voilà. Dat war awer sou. Dat war definitiv sou. Eng aner Map. Jo, ech mengen. Please. Da ass, ass dat heite lo fir seriöt Spill, oder? Natierlech. Ech spillen ëmmer seriö. Dat ass ëmmer sou. Ah, ma dann, okay, dann, dann da spille mer Oh. lo seriö. Ech mengen, dat ass eng Okay. gutt Iddi. Dass mer eppes kënnen weisen. Mä da Ja. gëtt et lo schéin en RLCS-Stream. Ech ginn un d'Zuschauerbänk. Sans gêne. Geet een op d'Zuschauerbänk? Hoppla. Wéi, Eric? Ech duecht, du wäers gutt. Eent géint eent. Okay. Nee. Wat, eent géint eent? Wierklech? Nee, nee, kënnt se join. Join. Anders gleef ech keng Loscht op eent géint eent. Nee, Mann. Ah, lo gesinn ech den Titel, okay. Okay, dann hues de awer vill Delay. Nee, ech hu just, ech hunn ähm, lues geschalt. Also ech hu vill Delay, mee net, net de, Ah, net de okay. Stream. Ping-Problemer am Kapp. Ja. De Béier hëlleft wahrscheinlech och net dran. Depp. Depp. Nein! Eng Sekonn. Hoppla. Mierkt een, dass et elo seriö spillt. Also, schon. Das ass vill méi roueg. Also ech kucken nëmmen no. Ja, mee wou ass de Commentator? Ja, allez. Oh, Nee, dann dach net kommentéieren. Ma Team schwätz. Slash gewënnt. Team Slash? Stash. Ech sinn net Stash. War net do. Ech sinn jo du. Come on. Gutt. Dat kënnt der net man. Oh dach. Ah, ech sollt vläicht effektiv den Chat am A behalen. Okay. Sinn erëm Leit bäikomm. Nee, da sinn och ewechgefall. Nee, den Chat op Facebook. Eng Millioun manner. Shit. Fir déi Upload ze fänken. Ah, dat ass net gutt, dat ass ze roueg. Mir mussen eppes fannen, wat mer. Ja, wéi Ja. wat? Monopoly, wie spillt Monopoly? Monopoly. Wieso, wieso? Monopoly ass net. Nee, dat geet net. Dat geet net. Dat ass. Mein, mir kënnen, mir kënnen jo nach eng Kéier Self-Plugin maachen, doranner sinn ech relativ gutt. Ähm, Okay. Den 10. Dezember si mir an der Schungfabrik zu Téiteng. An dat ass och déi éischte Kéier, dass ech Téiteng gesot hunn an net Keel. Dat ass Gemeng Téiteng. Dat ass Gemeng Keel. Ass gemengt Téiteng Keel. Nee, nee, falscht Thema. Falscht Thema. Nee, op alle Fall Game On heescht dat Event. An dat maache mir zesumme mat Social Gaming a mat der Spillfabrik. Okay. A mir hu 66 Dëscher zur Verfügung, zu 3. Do falen der scho vill flaach. Dat heescht 22 Stéck fir jiddereen. Geil. Jein. Vue dass mir nach Workshops an esou weider geplangt hunn an déi Dëscher kréien virun all deenen anere Saachen, Shit. kréie mir 8 Dëscher. Kritt Rocket League en Dësch? Maximal. Ma dat ass eng Fro. Wa mer en Dësch fräi hunn, gären. Et gëtt en 7 Dëscher Dësch, ech suergen dofir. Ass dat en Samschden oder? Dat ass den zéngten, dat ass Sonndes. Zéngten ass Sonndes, shit. Mee et geet, geet awer och nëmme vun 10 bis 8, dat ass elo näischt wat bis an d'Nuecht era geet. Ah moies 10, fuck. Jo. Ass fréi. An do maache mir, dat interesséiert elo hei am, am, am Chat vun de Leit selwer vläicht manner Leit, mee déi 3 Leit déi nolauschteren, Du muss du laachen. Jo net. Ma wéi 3 Leit déi nokucken. Äh, zwee, wann ee mech ofzitt. Ah. Et geet ëm d'Leit déi spillen, net ëm déi déi kucken. Ähm, mee jo, äh, mir maachen en Hearthstone-Turnéier an dat Deck. Okay. Mir maachen 8 Player Smash Events, wou mer keng Setups stelle wëllen. An mir stelle Windjammers dohinner, wou en Turnéier dermadder gemaach gëtt, wëll Windjammers am Gaming Café souvill Succès hat. Okay. An dat war et. Nee. Natierlech, natierlech brénge mer och Setups mat an esou weider, mee do muss mer halt wierklech kucken. Warscheinlech switche mer se während dem Dag e bësse ronderëm oder stellen zwou Konsolen op ee op ee Bildschierm, dass d'Leit dann selwer switche kënnen. Mee jo, dat ass wierklech halt plazbedingt. An da gëtt et Glühwäin. The fuck is dat? Dat ass Shooting Star. Ah jo, effektiv. Shooting Star. Sorry. Wéi wéi bass du dat? Dat sinn ech. Huet deen e Soundboard doheem oder wat? Nee, mäin Handy. What the fuck? Goddammit. Lol. Wat e Vogel. Oh shit. Okay. Hoppla. Neen. Nee! Unerwaart. Äh, erwartet ass unerwart. Opa. Ah, so. Ah. Mir brauchen Ja. Themen. Okay. Wat, wat nächst? Äh, wat sinn denn upcoming Games, iwwer déi Dir Iech freet? An, äh, Rocket League ass God of War. God of War. Okay. Oh mein Gott, do ginn der ze vill. Ähm, Äh, hm. muss ich mol iwwerleeën, wat kënnt da raus? Ech Ja. perséinlech freeë mech jo op Kingdoms Two Crowns. Mee dat Ah, kennt King, kee ah, Schwäin. Kingdom Hearts, King, den neie Kingdom Hearts. Uh. Prof? Äh, neie Fire Emblem. Ja, Fire Emblem, effektiv. Den, den neien oder den Spin-off? Nee, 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 neien. Ass de Spin-off net scho raus? Ja, den ass scho raus. Den Ja, ass ma- am September rauskomm. Ech freeë mech op Animal Crossing, d'App. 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 Mee déi ass jo schonn raus. Ass se schon raus? Ja. D'App ass raus, Ja, ja. schon Ech hu laang. mech gefreet. Kucken no. Wat Äh. kucks du no? Mhm. Oh fuck, oh. Ech erëm do. Jo. Ähm, Pro Project Octopath Traveler. Ja. Extrem gut. Ah, ja. Demo. Herrlech. Hues dann och äh, Bravely Default gespielt? Leider nach net, mee dat äh, plangen ech nach ze spillen. Das Dat steet an menger Lëscht. Das Ja, genau. selwechten Hersteller, ja. De Spillzil jo anscheinend och d'selwecht, ja. Okay. Ähm, wat wou net rauskënnt, mee wou ech wéilt, dass et rauskënnt, dat wier onbedéngt den neie Mario Strikers. Oh, Oh. mäi Gott, jo. Dat wier Ech weess net, ech weess net wisou do nach näischt komm ass vun Level 9 oder nee, wéi heescht se? Next Level Games. Next Level Games, jo, genau. Ma da komm mir kucken dat emol. Dat Well wier si schaffe jo un engem geheime Projet, ne? Mee dat ass definitiv net Strikers. Wahrscheinlech net. Ech mengen, Leider. also ech si mer net sécher, mee ech mengen et ass e Metroid, oder? Well do gouf nach kee Studio gesot, mengen ech. Ah jo, richteg, do gouf effektiv nach keen Dénge gesot. Rumeure soen, et wier Bandai Namco. Jo. Oh, okay. E bëssen iwwerraschend wier, mee. Ja. Mee dat ass Internet Rumeuren, do brauch ee lo näischt drop ze ginn d'office. A Gran Turismo 6. Oh, do sinn ech net esou dran. En ass op jiddefalls gemellt fir d'nächst Joer. Ah. Gran Turismo, nee. Wann da Forza. Mir sinn och Forza. Hunn ech Gran Turismo gesot? Jo. Nee, ech hu GTA gemengt, what the fuck. Ah, ah bal. Close one. Gran Turismo. Ah. Also ech free mech op den neie FIFA. Sou gesäis du aus, gell? Wéi wann s du sech op 2019, FIFA ne? géings freeën. Ja, sou gesäis du effektiv aus. Sorry fir de Boost. Naja, egal. Da muss du och elo eens ginn. Lol. Okay. Den neie FIFA gëtt sécher déck gutt. Mhm. Ech freeë mech op d'Story. Ech hoffe se maachen d'Wiss gréng. Schued. Hm? Ma painted Wiss. Painted Wiss. Goal Explosions. Goal Explosions. Spiller an Autoform, dann kafen ech et. A Mystery Decal Skins. Mhm. T-Shirte wou d'Faarf änneren an sou. Oh, okay, domat hunn ech elo net gerechent. Oh mein Gott, ech kann sech net méi schwéier undoen wéi dat do elo. Nee, wierklech net. Ah, wat kënnt nach? Need for Speed ass jo schon raus, den neien. Jo, mee do Ja, schwätze mee- Ass grausam. Do kritt en och Lootboxen un Schéieren. Tipptopp. Ja. Ah, Oh, grausam. EA bréngt fäerdeg wierklech all hir Franchisen ze versauen, gell. Definitiv. Wow, wann fäerdeg gëtt, gëtt Das ist déi ja richteg wohl geholl an der Belsch, he? Mhm. Ah jo. An GT war net do, wou mer d'Diskussioun Oh haten. hoppla, sorry. Ah, ass net schlëmm. Wourop ech mech awer och freeën, obwuel d'Spill zwar scho raus ass, mee Final Fantasy 15 fir de Computer. Esou. Ja. Jo. Ah pardon, ech hunn. Dat huet och bestëmmt ganz gutt ausgesinn. Ah, 15 war leider enttäuschend a mengen An. Dee seet. Och. Oh wat? Okay. Wat? Do! Easy. Calculator. Ass dee do scho längst Lauter an der Luut Smurfs gewiescht. hei. Ech wëll och e Goal. Ma du hues der schon een. Ja, ma dat een do elo. Ah, ah jo, effektiv. Gëtt mir de Bou. Ech bréngen näischt fäerdeg. Seet dee wou 5 Buden huet. Ja. Wat haalt der vun der neier Meme? Wat ass dann déi nei Meme? Ech weess net. Dat Ding gous. Bescht. Nee, dat ass, déi ass schonn zimmlech al. Memes liewen meeschtens nëmmen zur Woch. Ah, scheiße. Hoppla. Oh. Wien, wien hat dann alles Free Online MMOe gespillt? Nee. Free? Nope. Hm. RuneScape Terra. Das sind immer die an selben. Ion. Ja, ja. Ech meng, dat, dat. Eent wat ech gespillt hunn, dat war Fliff. Oh Gott. 10 Minutte gespillt. Mm. Ech wollt mech do ëmmer umellen an ech hunn einfach den Tick krut. Shit. War ze blöd dat Spill ze installéieren. Ah! Mm. Oh, schön. Ah. Brasil. Dat ëmmer ganz gut gëtt nächst Joer, eventuell nächst Joer ass Pokémon. Ja, fir d'Switch. Gleeft, gleeft Dir dorun? Ech menge schonn, dach. Dat ass confirméiert. Nee, Dass dass et gutt gëtt, dat gleewen ech hinnen. Ah. Also dass et d'nächst Joer erauskënnt. Dass et erauskënnt. Dat ass ja dat, ja. Das ass, das ass mol confirméiert, dass do geschafft gëtt. Weess de Game Freak, wéi gëtt den nächste Pokémon? Sot sa gutt. Ja, ech muss dir soen, ech freeë mech och op de Metroid. Ja. Dat, dat sowieso. Dat sowieso. Sinn mol gespaant wéi dee gëtt. Ech muss esou soen, vill, vill schlëmmer wéi RM kann et net sinn. A wéi ass mat Half-Life 3? Du frees dech scho drop. Ech freeë mech. All Why you Joers. do this? It hurts every time. Dass dass se confirméiert dass kee kënnt ne. Ah seriö? D'Story eraus huet jo den den deen een den Dude deen d'Story mécht deen huet de Script vun der leschter also vum leschten Deel am Fong. Huet e geschreddert? Huet nee nee huet en publizéiert publizéiert an voilà. Dat heescht de leschten Half-Life ass Textform. Punkt txt. Wéi, et gëtt e Buch oder wat? Nee, et gëtt en Textformat dofir. Notepad brauchs de fir d'Spill. Sou, wee setzt aus? Ech. Okay. What the... Wat ass dann Äert Spill wat der absolut net méi spille kënnt? Dat war sou richteg schlecht oder sou. Diablo. Diablo. Wat? Okay. Ech hunn 3000 Stonnen an dat scheiß Spill gestach an ech weess dass et scheiß ass, mee ech spillen trotzdem nach ëmmer wéi Penner. Nee, ech léiwer Paarewechsel. Ah, dat ass ze clunky. Ass fir mech, fir mech, net objektiv gesinn, just fir mech. Hm, okay. Ech wëll, ech wëll déi Diskussioun nämlech net ufänken, vu wegen, hä, Paarewechsel ass besser wéi Diablo. Jo, natierlech ass et besser wéi Diablo. Et ass fucking Diablo. Wat wëlls de? Ah, mee jo. Dass dass e Spill am gaange lokaliséiert ze ginn, oder hoffentlech lokaliséiert ze ginn, iergendwann méi, Lost Ark. Ech wëll dat Spill. Gesäit esou gäil aus. Mee dat ass erëm esou en Déng, dat ass e Pseudo-MMO. Well déi nächst, dat ass dat ass elo déi nächst Trend-Wave. Anstatt dass elo alles Free MMO geet, geet alles a Richtung, nee, jo, Survival ass elo iwwerlieft. Ha, get it? Elo geet et a Richtung ARPG. Dass dass dat elo massive Multiplayer gëtt. Majo dann. Ja Survival Games war jo och eng Zäit. Ja Survival Crafting. Survival Crafting. Survival Crafting. Pardon. Oh. Jo, mee wéi sidd Dir do alleguerten op Rocket League komm? Bei mär war et zimlech random. Ech hat einfach op Steam esou e Bild gesinn, Auto mat Fussball. Ech war esou, wow, dat kléngt interessant. An dann einfach gespillt an jo, net opgehalen. PlayStation Plus. D'selwecht, jo. Plus. Ech hunn och Biller gesinn an esou, den Video gesinn an dann esou, ja man. Ech hat deemools kee Computer deen dat Spill gepackt hätt. An dat war ëmmer esou, ech muss dat Spill iergendwann kréien. An dat wou ech mäin neie PC krut, direkt kaf, gell. Hoppla, War wierklech sou Spill, et war direkt sou, ok dat do muss ech spillen, dat ass jo mega cool. Klar, et war simpel ze verstoen, weess, et ass net komplizéiert, et ass awer schwéier eben, wann s de wëlls richteg gutt ginn. Easy to play, hard to master. Voilà. Et war och eng Zäit wou NTL jiddereen et gespillt huet, dat war zimmlech nei. Ja. An ech war halt deen eenzegen deen et net hat an ech konnt mer et halt och net iergendwéi leeschten ze kafen, well ech hat do esou e Laptop deen hätt kee Spill gepackt, ausser Minecraft vläicht. Mäi mäi Computer packt Minecraft mol nach net. Ja Minecraft ass kee kee gutt Spill fir ze nennen wann s de. Ja et huet et huet och geleckt, mee ech konnt et awer iergendwéi spillen. Nee, fuck. Nee, bei Rocket League wären ze schnell warm ginn. Computer. Ja, an dann Rocket League vill Leit dovunner gezielt, vill Leit erakritt. An awer och vill wou dann opgehalen hunn d'Spill. Ma huet dann net ee vun iech bestëmmt? Sekonn. Ech muss et sichen. Krut meng Chance hei Robot Roller Derby Disco Dodgeball gespillt. Nee. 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 Ech weess wat et ass, ech hunn et gesinn. Mee nee, do war Rocket League schonn eraus. Wéi ass dat en Rocket League Klon oder wat? Nee, nee, dat ass Shooter mat engem Ball esou an deem Genre. Dat ass wéi Dodgeball. Esou wéi wéi Awer Overwatch zukunftsméisseg. am Modus. Nein. Ah. Dat ass wierklech och e simpelt Spill mengen ech. Ah sou wéi deen deen Colabéchsen Metroid do. Wat? Ech denken dat dat ass e gudde Verglach. Last Blast oder wéi dat geheescht huet. Dat ass e gudde Ver dat ass wierklech e gudde Verglach. Wéi gesot dat Spill ni ugespillt. Ah, schéi Pass vun mär. Uh, wat man ech? De Fake. Nee, ech dacht grad du wiers meng mein Teammate. Wierklech? Gaange, jo. Ech weess net wisou. Hoppla. Nee! Ah. Aua. Brauche méi Gespréich. Ja, méi Gespréich, aner Thema. Shit. Wat wëllt der beschwätzen? Wëllt der denk Memes beschwätzen? Villäicht. Wéi eng Memes sinn der grad in? Skra. Nee, net méi gesinn, mengen ech. Nee, deen ass over. Ass schon eriwwer. Den de Pepe. Hm? An, an domadder si mer dann op zwee Viewers erofgefall. Falsch Thema ugeschwat. Also zwee Viewers äh, mat där, ne? Mat mir, ja. Okay, also Dat heescht een. E ganzen, e ganze Viewer. Ee vun Esch kuckt de Stream. Ech wollt scho bal soen, datt een anerer sinn. Nee. Yes! Spillt ee vun Äech Escape from Tarkov Beta? Nope. Escape? Nope. Nee. Dat ass just Rocket League an eisem Liewen. Am Moment. Am Moment. A Pokémon. Ah ja, den neie Okay. Pokémon. Ganz Ah, Ah, wann s Pokémon gären hues, dann äh, spill ähm, Ech sinn Idiot. World of Final Fantasy. Deen ass äh, virun 5 Deeg erauskomm, World of Final Fantasy, eng Mëschung zwëschen Final Fantasy an äh, Pokémon Ah jo. mat all de beschte Lidder vun äh, Final Fantasy. Shit. Dat ass esou ähnlech, ja. Effektiv. 4 Euro op Steam, get it now! What? Äh. Oh, nee. Soll mäi Rumble man. Eng Chaos. Ah nee, mir sinn 5. Wie setzt aus? Ech. Okay. Dann liest den hei einfach. Op! War spannende Match dat do. Mhm. Schon net normal. Dat ech ëmmer hei mam Erik muss spillen, ne? No die Tür. Chance Ah, ass, d'Chancë si grouss. ass grouss, hä? 50-50. Ne. Jo, also versetz dech mol eng Kéier an hir Lag eran. Ech spillen ëmmer mat engem Erik. Mhm. Sauerei. Team E, dofir sinn ech zum Zweerik. Oh mein Gott. Mind blown. Yeah. Get it. Erik, Zweerik. So, lo mar kee Viewer méi. Nee, och leck mech, dat ass souguer erëm een derbäi. Ah, okay. Okay, Puns, schlecht Puns, give them to me. Nee, am Fong, mir kéinte Witzer verzielen. Oh, Ja. nee. Deine Mama, Witzer. Nee, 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 hei, hei, ech hunn een. Ähm, borderline kannerfrëndlech. Was ist der Unterschied, was ist der Unterschied zwischen engem Barbie an enger Prostituéiert? Ui. Vun der Barbie hues de méi, ech weess net. Déi bezills de eng Kéier. Ba Barbie, Barbie, net Barbie. Barbie. Ah, Barbie. Oh shit. Fuck. Keng Ahnung. Keng Ahnung, du krankt Schwäin. Oh shit. Gibst de jo wuel. Oh shit. Schlag, Oh Streich. shit. Ech kucken de Viewer-Count. Ne, nach ëmmer op 3. Okay, da kann man weitermachen. Bei de Witzer geet en definitiv net erop. Jesus. Ja, deen hëlleft elo net méi. Dee gouf geneelt. What? De Jesus? Jo. Mee dee lieft net méi. Deen hëlleft der net méi. Ass deen do wou den Elvis ass? Ech huelen, ech huelen un, ech huelen un, déi hunn och Plaz fir Jesus gemaach. Ah, Jesus war den éischten. Ah sou, dann huet de Jesus Plaz gemaach fir den Elvis. Jo. Shit, sorry. Schlëmm. Ech hunn schnell mat dem Kapp gesinn. Sou, et ass elo 9 Auer, dat heescht elo hu mer zweemol hannerteneen Rocket League gespillt. Fuck. Nächst Stonn géif ech virschloen, mir maache Rocket League. Ja, ech denken, alles, alles aneschters huet einfach kee Succès. Mir, mir missten de Club ëmbenennen, anstatt vu videogames.lu nenne mer eis Rocket League. Rocketleague.lu. Genau. Ah, waart, do war nach eppes. Idiot. Ma Counter-Strike, nee? Kannerstrike. Nee. Oh, nee, komm, hallo. Komm, Das ist ein Ënnerscheed. Dat sag ech ouni Ball. Lots of explosions. Oh mein Gott, wann ech Ball géif treffen. Oh, spannend. Kéint noch Rocket League spillen. Nee, ass egal. Oder Vanilla WoW. Oh, wat? Ech, ech hu keng Zäit fir 100 Giga ofzelueden. Aua. Also ech man och iergendwann Schluss, ne? Dann muss den aneren iwwerhuelen. Ah, spéitstens wann den Eric Schluss mécht, man ech Diablo un. Ech man Schluss. Da kann ech déi 5 Levelen nach man, ier den Dani kënnt. Oh shit, sorry. Mee ech weess jo genau wat mam Rescht vun der Crew hei geschitt. Rocket League. Oh wat e schéine Goal! Verweis mer dee Goal. Nee, dee war net dran. Wou du sees war schéin, ass jo egal ob e rageet oder net. Ech hunn net gesot. Nee also haut war wierklech den ongënschtsten Dag mat Alpha Konsol. Nah. Ech mengen ech Leit déi online sinn. Hues den dran den Alpha Boost? Mhm. Das Beast gell. Am Fong schon ja. Just bei mir gesäit een dass du den Bubbly unhues. Mhm, Ja, das sollt den mobilen Standard Boost huelen. Dann häss den och am Video un. Sinn dat déi komesch rosa Flamen oder wéi? Nee, et sinn déi, déi ech als Boost hunn. Ah. Déi gesinn och guer net esou cool aus. Ah, wat, schwätz vun de Seefeblosen oder vum, vum Alpha Boost, also vun deem gielen, deen ech drun hunn? Ja, dee gielen Dénge gesäit, Ah, keng Ahnung. ja, mee de Sound. Geet ëm de Sound. Ah, ok, dann man ech iech eng Kéier kuerz Dee aus. Boost ass 1.000 Euro wäert. Wisou? Also literally? Mhm, dat ass en Item wat s de nëmmen an der Alpha krus an. Esou. Ja. Du misst halt dofir 10 Kollegen oder sou alueden. Ok, ech man iech eng Kéier op stumm. Just well ee seet, e géing eis stumm maachen, heescht net, dass mir sollen ophalen mat schwätzen. Nee, dann héiert Ah, damn it. Huet mech gefaked. Ja, ech hu mech selwer gefaked. Dat sinn awer déi bescht Fakes, wann s de selwer net weess, wat du méchs. Ech muss zwar soen, ech weess net, wat un deem Boost esou extra ass. De Deet mer Sound. leed. Ah, Nee, nee. da kuck RLCS, da weess de vläicht. Ech hunn, ja, okay. Do gëss de voll gespammt mat deem Boost. 6 Leit konstant um Boosten mat Alpha Boost. Mee wisou nëmmen, also, keng Ahnung. Bësse Kreativitéit muss och sinn, nee? Jo. Just because you can doesn't mean you should, right? Ei. Raff, du muss d'Spill spillen, da verstees de. Ja, dat ass wierklech net mäint. Ech brauch eppes wou ech grinde kann. Ma, du kanns jo. Am Fong. De Wee ass laang a schwéier, also ass laang a schwéier. That's not what I meant. Nächst Joer kënnt WoW Vanilla eraus, he? Vu Blizzard, he? Remastered, he? Oh ja. Remastered? Ech hätt geduecht se giffen esou loosse wéi et ass. Oh, keng Ahnung, ech nennen Remastered. Remastered, da kascht et méi. Nee, se maache wahrscheinlech dann och Lootboxen dran. Ah, please don't. Ah, wann fäerdeg ass, ass EA richteg gutt nach am äh, Kaka. Duerch de Blödsinn. Ja, hoffe mer. Ja, ech hoffen och. Ech maan wahrscheinlech nach bis halwer. Ok. Ech denke kaum dass nach e Rocket League Spiller optaucht. Na, ech mengen och. An ech denken dass dann den Dani och endlech do ass. Endlech. Ja. En ass Erik halt, géint Erik. en ass halt Wat? Iessen. Oh mäi Gott, nee. Den Epic Duel. Mir sinn erëm erof op zwee Viewers. Mir mussen op Englesch kommentéieren. Ja, da maache mer dat. Ach Quatsch. Dat ass Punkt LU, net dot com. Punkt UK. Punkt net. Punkt co Punkt UK. Hutt der dat matkritt de Mëtten um Eldoradio? Wat? Vun Mario Kart op Eldoradio fir 250 Euro ze wannen. Wat? Ech, ech wollt mech umellen, mee keng Ahnung. Ech hu geduet, oh, do si bestëmmt alleguer dobäi. Ben, nee, an d'ganz Compagnie. An ech lauschteren, kee vun Iech. Ech hat et e Freiden héieren an dunn hat ech gesot, ey, ech melle mech un an ech hat awer keng Zäit méi fonnt. Ah, wollts dech awer nach umellen? Boykottéier si dach einfach. Wéi? Boykottéier se dach einfach. Also net, net dass ech. Wéi Eldoradio? Ma Eldoradio huet. Eldoradio mat Saturn, jo. De Studio vum Radio. Ah sou, mat Sat. Ah, ech hat elo geduecht, dat wier d'Gaming Week. Ok, nee, dann hunn ech näischt gesot. A wéini ass dat? Nee, nee. Nee, nee, dat hei war vum Radio. Ech meng, si hu 4 verschidde Spiller gespillt oder sou. Ok. Nee, et war just Mario Kart, souwäit ech Ah, et war just Mario Kart. Nee, Jo, haut. Ah, et war méi wéi wa 4 Leit ageluede gi sinn an all jiddereen huet missen eng Challenge spillen oder sou. Oder se hunn zu 4 Mario Kart gespillt, kann natierlech. Dat wat ech matkritt hunn ass dat Ah, 5 Ronne fir déi schnellste Elo Ronn. checken ech dat réischt, ech Idiot. Ech waarden de ganz Zäit bis dass mäi Mate de Ball hëlt. Fuck. Wéi hutt der elo one game one v one gemaach? Ech weess net, huet keen aneren joined. Wéisou? Ech hat dat esou lusteg fonnt. Hunn aner Leit näischt méi ze dinn? Oder wëllen se näischt méi ze dinn? Kënne one v one Turnéier man. Oh Gott. Ech woch Da si mer awer schnell fäerdeg. Ech si sou schlecht do dran, dat ass sou schlëmm. Ech mengen et ass keen hei gutt an deem one v one, vun dohier. Ech hunn d'Gedold dofir net. Op jeden Fall net de Skill. Schlecht do vum Quirino. Shit! Gëtt ëmmer méi schlecht. Zwee Oh! Put your sweatpants on! Alter, 12 Titans gëtt hei zu Schande gemaach. 12 Titans, Ganz einfach e Goal. Fir den Quirino. Fir den Quirino. Ganz schéine Skill awer fir de Ball do. 12 Plebs. Skill. Zurück wënnt de Kickoff, geet séier bei de Boost. Quirino huet de Ball ze kontrolléieren, ganz keng keng domm. Geet mam Ball op d'Mauer, well een normalerweis net am 1v1 gesäit. Zwerek huet do lo d'Chance am Fong, mee ah, gëtt net gutt aus. Nee, kritt net am Goal ënner. An lo, ech weess net, muss net wéi zréckkommen. Quirino Diesel Dazzle. Zwerek muss net de Ball kontrolléieren. Zwerek hat do besser d'Kamera auszemaachen. Bruder Seidel. Fiert laanscht. Quirino probéiert een. Geet déi ganz Zäit virun, virun der Bud laanscht, e weess net wierklech wat e soll maachen. Et do kéint et eventuell sinn, et ass et. Et ass den 3, 2, nach een a mir hätten erëm den Einstand. Wéi bei FIFA. Ja. Gott. Wunderbares Tor da von Zweierek. Zeréck wënnt erëm de Kickoff, also dat schéngt eng ganz gutt Taktik vun him ze sinn, e ganz schéine Skill, muss eranman. Ech och. Jo, 3, 3. Wat häls du esou laang vum Match, Dank Dragon? Also ech muss soen, dat hei ass definitiv e Match um héchsten Niveau. Ja, vum héchsten Niveau. Zwee ebenwürteg Kandidaten hei, déi sech géigeniwwer stinn. Ja, also definitiv. Dat gesäit een natierlech och am Score. Jo, sëtzen hei virun eis ze laachen. Jo. Zéi gëtt dofir den Aerial. Normalerweis gesäit een dat och net esou oft. Nee. Mee hie geet fir enk Saachen, hie wëll de Leit eppes bidden. Quirino geet erëm. Hei, kuck, kuck, kuck. Oh! Oh! Wonnerschéin! Oh nee! Oh, wat e Save! Wat e Save! Oh mäi Gott! Wat e Save! An do huet en d'Konterchance! Weltklass! Net d'Konterchance! Nee, Quirino direkt hannen. Muss de Ball ënner Kontroll bréngen. En huet zwar kee Boost. Mee dat ass egal. Zürich kënnt direkt. Ah. Oh. Dat war knapp. Ah, den Zürich ass do keng gutt Positioun. Bréngt awer fäerdeg de Ball no vir ze dreschen. Dat do, ja, ganz schéine Skill. Quirino Schweesst. muss de Ball kontrolléieren do, Ah. ja. Do gëtt elo Renne fir de Ball. Sécher. Okay, huet elo ganz vill Zäit. Den Zwilling ass sech net sécher ob e soll attackéieren. Mécht et awer, e mécht schéin Dank. Okay, dat, dat gesäit een relativ selten. Effektiv, jo. Mëttlerweil ass et ëmmer esou, dass den Profispiller mëttlerweil gäre mat Ballcam wëllen dribbelen. Oh, geet do gär fir den Double Touch an e mécht et! E mécht et! Highlight Play vum Owend. Ja, awer dat sees de richteg, Dank Dragon. Da gesäit een, mécht säin Ball, säin Auto, dréint en a kéiert en. Ganz schéine Goal. Kann natierlech och sinn, dass en e liichte Virdeel huet wéinst den Ketten, déi en op senge Pneuen huet. Ah jo, och weg. Dat si bei mir Goals do. Ja. Do fiert wahrscheinlech de Pace beim Kickoff leider Gottes net, well den, mir gesinn erëm den Zwerik, deen do alt erëm, ja genau. Ah mee dat ass Scrub Killer Kickoff, do do méchs de Ja. näischt dogéint. Ah jo, Scrub Killer. E 14 jähregen 1v1 Profi, ganz gutt bekannt am am 1v1 an der an der 1v1 Branche. An e léisst do erëm de Goal op. Ass dat de 5 4? Jo, et ass en. De Comeback. Ah, hätt do vläit missen net esou aggressiv sinn. Ja, dat war en einfache Goal vum Zweeréck. Zweiréck. Gesinn mer do rëm de gudde Kickoff, jo. Jo, schon Awer das gewënnt. Awer net esou effizient. No 30 Sekonnen kann de Quirino hei. Alles maachen. Oh, uh, dat ass net gutt. Do war fatal. Kann Zürich den Goal ënnerbréngen? Jo, kann. Gesinn mer do nach e Comeback? Eben zwee Goaler an 21 Sekonnen, déi sinn dran. Zemools an engem One-Viewer. Mhm, effektiv. An erëm gewënnt en de Kickoff. Ja, den. An e kann sech do ganz vill Zäit loossen, mee ah, verspréngt de Ball. Oh. Dat do ass d'Chance fir de Kino. Renne fir de Ball. Ah, ah de sprang zu zweet erlaanscht. Wonnerschéine Fake am Fong. Double Fake. Ja, dat ass dann. Dat, dat war et dann. Dat war et dann awer leider Gottes. Dir sidd Orange huet gewonn. Ech hunn elo keng Viewers méi. Mir hunn nach ëmmer ee Viewer. Okay. Okay. Deen gi mer jo awer eng béis Show hei. Sinn mech d'ganz Zäit am gaang ze froen ob ech net den Déngen zweemol op hunn. Oh nee. Anscheinend net, anscheinend net. Okay, gutt. An och dann, ech mengen, dee gëtt nëmmen eemol gezielt. Wee spillt elo? Also wann zum gläichen Account zweemol op Youtube. Nee! Yes. Nee! Sou Eric. Majo, dann hu mer elo 12 Titans Match hei. Den JT, 99. vun der Welt géint den Dank Dragon. Den hunn se schon alles. Den ass VGLU Grand Champion ginn ouni beim Turnéier matzeman. Beim Turnéier einfach mol aus. D'Leit halt direkt wat et erwaart. Si wësse mat deem ass net ze denken. Do gesäit een, do gesäit een vill man, den Géigner mécht einfach de Wee fräi. Muss een awer och soen, JT hätt do kéinten besser halen. An do hu mer den Depp vum Geescht. Sou, den Denk mécht Pass. Mee et ass 1v1. Lo checken ech wéi wat se gesot hunn. Wat? Den Denk mécht Pass. Et ass 1v1. Oh Gott. Muss dat hoffen, dass däi Géigner zréckpasst. Mhm. Ja, Ich muss awer soen, den Denk sein Teammate ass och net immens. En Depp just. Mhm. So lo hei ganz gemütlich. Lo schnell an voilà, do hu mer. Ech weess net wat haut lass ass, mee jiddereen huet den Dabbing Dingens dran. Ass et wéinst der Beam? Dabbing ass dach al. Mee jo. Dofir ass de Reaper well en dout ass. De Meme ass dead. Hu mer d'Kickoff gewonne vum JT. Oder? Ech hunn net opgepasst. Orange, ja, dat war den JT. Ech wär e gudde Kommentator. Ech Wat ass geschitt? Et huet een e Goal geschoss. An war den Denk. So, no enger klenger Paus si mer erëm zeréck. Okay. Fir déi reschtlech 4 Minutte vum Match. Hoppla. An dat war, oh, dat war bal sou gutt wéi de Kuxi. Jo, close. Nëmme bal. Close. Firwat geet mäi Malwarebytes elo un? Däi wat? Malwarebytes. Dat schéngt als géif den JT aner. Aner Methoden hei benotzen elo. Wat? DDoS! What a save. Merde, pardon. Dat war. Bitch, geen. JT de Ball. Kritt den dee vun der Mapp? Nee. Schéine Block vum, vum Denk. JT schéisst riit aus. Nees den Easy. Ja. Wat e Positiounsspill vu mir. Mhm. Hei gesi mer den Denk mat sengem orangen Octane. Ass et orange? Mm. Ja. Den JT mat sengem gëllenen Alpha Boost. Den ech net gesinn, mee ech kommentéieren. Rip mech. An Alpha Boost deen deen bewierkt Wonner. Pay to win. Mm. So ech ginn ech ginn d'Wuert weider un den Erik. Okay. Ech weess Ech weess och net. Dat ass e Goal. Black Dragon mécht schonn e Goal. Dann, ja. Da gëtt zerstéiert. Mir kommentéieren jo bal esou wéi déi, déi eng Grupp mat, mat den zwou Zuelen an mat fänkt mat F un. Ech hunn Disconnect. Ech hu fucking Okay. Disconnect gehat. Schön. Nach ëmmer. Ech, ech, ech wëll dir näischt soen, mee. Sot jo, mä Stream war ass awer Déi Leit, déi Leit ginn net mat F un, déi gi mat der Zuel un. Ja, stëmmt. Alter, Mir ech wësse sinn- vu wem mer schwätzen. Héiert Dir mech iwwerhaapt nach? Ech hunn Disconnect. Mhm, mhm, Ja. mhm. Ja, ja, Okay. mir héieren dech. Okay, lo leckt et. Also Erik, da muss de zwar elo de Match ganz genau kommentéieren, well fir dass deen een Dude do ganz genau weess, wat grad am Match leeft. Shit. So, Okay. Fiert Richtung Ball, Also schéisst Ball an Goal, Goal. nom 1v1 Turnéier ass d'Szene awer eriwwer. Oh mein Gott! Dat war on point. Schéisst de Ball an de Goal. Ass net sou, dass dat falsch war. Am Fong net, War on mee. point. Kickoff gewonnen vum, vum Dragon. Vum Dank Snack. Uh, de Fake. Äh, Raff, héiers du mech? Also, leeft de Ja. Stream iwwerhaapt nach? Also de Stream dee leeft och nach. Okay. Also dat ass definitiv Das lief eng d'Zeechen, dass nom Turnéier ass awer Du eriwwer. kriss, du kriss die ganze Zäit ugewisen, dass de lags effektiv och um Stream. Ah, Obviously. okay. Ah. Wär e bësse lusch wann net. Mee de Ah, by the Stream way, hält den ass JT awer huet nach e Goal top. geschoss. Nee, Na. dat ass jo gutt. Steet 5 5. Dat kéint scho bal als Finall bezeechnen. Nee, d'Finall kënnt nach. De Gewënner Nee, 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 spillt dat- géint den Zwering. Dat do- dat doten ass d'Finall, well et déi, dat lescht Spill ass, well dem Eric säi Stream einfach opgëtt. Am Fong. Shit, nee. Ech wëll net géint GT spillen. Muss awer. Also wéi seet, dass et géint mech ass. Steet 5 5. Ah ja, merde. Allez, denk. Dat heescht awer net, dass et da géint den Denk méi einfach ass, ne? Ja. Wann hie géint mech gewënnt. Stëmmt och. Goddammit. Ja, well, nee, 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 muss den JT gewannen, soss muss ech géint hien ëm den drëtte Plaz spillen. Ah ja. Äh, schéinen Aerial vum Denk. Vir virum Rechner steet easy. Oh, nach schéine Wénkel. Hien huet d'Knäppche fir de Boost gedréckt an ass domadder sou geflunn an huet de Ball getraff. Wat e schéine Goal. Den Enthusiasmus ass do. Sou, déi zwee Spiller ginn fir de Kickoff. Kickoff gewënnt den JT. De Ball kënnt op den JT, JT schéisst Goal ass an. eidel. Wou war ech dann nëmmen do? Rip. Mhm. What a shot. An Replay gëtt net geskippt. An hie wollt deen dohinner schéissen, hie wollt deen dohinner Sinn den schéissen. Observer 2. Sou, nächste Kickoff. Gewënnt JT Ne erëm. De putain, Ball kënnt erëm Lolo. op de JT. JT schéisst erëm an. Behënnert. Dat ass wéi wann een e Replay géif kucken. Déjà vu. Maa mer jo grad. Mobile One High Quality Replay ne? High Performance. High Performance, genau, genau. It's in the game. JT gewënnt erëm Kickoff. De Ball bounce e bëssen héich virum Goal vum Denk. Den Denk kontrolléiert de Ball, e geet iwwer d'Mauer, nee, gëtt geblockt. De Ball spréngt virum Goal, nee, JT hëlt de Block. War net geblockt, mee scheißegal. Mécht e klenge Freestyle an geet Goal, nee, Potto! Denk Dragon fiert no hannen, mécht de Wénker un, gëtt Gas. Gëtt vun hannen geholl. JT schéisst riit op de Goal, nee. De Potto geet an. Also dat doten misst schon eng giel Kaart sinn. Am Leider FIFA, ja. ass dat net FIFA. Steet nach ëmmer 7 7 mat 30 30 Sekonnen ze spillen. No Chance vum JT. JT oh e faked oder och net oder dach. Dragon hëlt sech de Ball mat dem Hengeg. JT So, elo un der JT op der Mauer. Mauer. Probéiert laanscht Schléit ze de Ball op d'Säit. airdribbelen. Uh, de schéine Block vum Denk. Den Denk kéint, nee, kann net. An JT erëm um Ball. Kleet den Ball hannendrun. Widder d'Mauer. Kritt en d'Tabell? Nee. Een 10 Sekonnen spillen. Gi mer an d'Overtime? Oder kréie mer an leschte Sekonn e Goal vum Denk? Denk Dragon! Oh my goodness! Ah, lekker Boost! Wat e Match. War Match ëm den drëtte Plaz oder wéi? Mir si blo hu gewonn. Richteg. Mir si blo hu gewonn, ja. Sou, Halbzeit. Bësse Musek fir d'Stëmmung opzéien. Ech entscheeden wat mer spillen. Dat ass scho gutt. So, zréck vun der Werbung. Keng Ahnung. Raff, wann du nach do bass, an 10 Minutten si mer fäerdeg. Ech sinn do, ech sinn do. Ech preparéiere, ech preparéiere grad eppes fir ze iwwerhuelen herno. So. Ja, mäin Numm ass Erik an niewent mer sëtzt den Denk. Virtuell gesinn. Jo. Virtuell gesinn sëtzt en niewent mer. Mir kommentéieren hei elo de Match fir 3 an dat ass e Goal. No 5 Sekonne. Den Mir hunn keng Zäit eis Feeler ze stellen. No. Den ass schon Diamond. Holy shit. Wéi gesot, ass de Match fir déi drëtt Plaz. Aha. High quality. Hat de Match vun lescht Joer äh, vum, vum, ja, vum lescht Joer géint den äh, Denk verluer. Schon héieren, war eng knapp Geschicht. Ja ech och, leschter Sekonn nach e Goal geschoss. D'Quirino geet awer och hei grad fir d'enk Saachen, muss ech soen. D'Quirina ass Waifu. Sou, geet op d'Mauer. Den Ceiling Shot! Oh! Dat ass sensationell, sensationelle Goal. Dat war denk. Also dat kënnt fir d'Highlights Reel, gëtt dat widderholl. Bei mir gëtt dat 9 vun 10 denk. Ja. Would denk again. Bëssen ze denk fir mech. Ha? Dir wat dir schon zevill denk. Oh, gëtt dat Too much denk. 2 1 JT. Dat kéint Too much denk, dat kléngt wéi sou en IGN Review. Ech weess och net firwat. Ja. Denk Review. Too much water. Do ass den Depp. Ech dürfen net denken, gell? Double Fakes. Oh, kontrolléiert de Ball. JT huet de Ball. Ei, Ah, gëtt vum Ball gerackt. Ripperonis. Rip, rip, rip. Den Erik Chase dann knapps gehal kritt vum JT. Ja, JT Waifu huet hält de geschoss. Ball. JT war do, wat geschitt? Hält de Ball, huet d'Mauer gebounced. Weiderhin Kontroll géint d'Mauer mam Ball. Probéiert den Double Touch. Kéint sinn, jo, hie kritt en. 2, 2 de Stand an 3, 40 Minutten ze spillen. 43 Minutten? Nee, 3, 3 an dann separat Espace 40. 3,4. Genau wat ech mengen. Ënnerbriech Kommentator net wann ech gelift. Sorry. Ech weess scho wat ze. Ech hat gemengt ech misst och kommentéieren, mee bon. Ja, an denk iwwerhëlt d'Wuert. Nee, ech wëll net méi. Dach. Ech hu kee Waasser fir ze drénken, mäi Mond ass dréche vum Schwätzen. Ech ginn ëmmer nervös beim Schwätzen. Mëss dat net sou oft, oder wéi? Nee, ech kommentéieren net oft Matcher. Alles übt sech, da léisst sech üben. Denk Air Dribble. Oh, gehale vum JT. Do do natierlech elo eng Occasioun fir JT. Ja, kéint en 3 Ah, dra kréien. just, just. Dat do misst awer elo sinn, jo. Ja. 3, 2, Depp. Ja, den Depp. Mm, Depp ass love. Depp ass life. Schrecklich, et wär dout. Jo. Fro de Reaper mol. Mee hien heescht jo scho Reaper. Dat ass jo net wierklech. Depp. Wat? Depp. Dat geet natierlech och. Dat ass prett. Oh! Ja, dat ass keen Depp. Schnell Äntwert. 2 zu 3, jo, keen Depp. Ech si verwonnert. Ech si och verwonnert. Ech meten net en Depp Explosion. Ja. Eng ganz aner Explosion. Hm. Oh, dat war close save. Dat kéint de Do Konter natierlech sinn. elo e Problem. Nee, huet net vill Boost. Also Mee egal, geet duer an geet duer. 5, 3. Dit, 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 dit. Sechs, 3. Lo fänkt awer lues un e bësse méi eendeiteg scho ze ginn. Vun der war mer nach gläich. Den Quirino muss sech waarm unzéien. Mhm. Dobausse sinn et Minusgraden. Äh, mir hunn ech gesinn, huet och schonn Schnéiketten un. Falsch gedréckt hat. Oh, Potto. Ja. Potto vum JT. Hat awer de Ball erëm a Kontroll. Geet erëm iwwer d'Mauer, geblockt vum Eric. Eric waart of, dass de Ball erofkennt. Hëlt de Ball lues awer sécher, huet de Boost geholl. Probéiert den. Boost an. Oh, den iwwerdriwwelt. Nee, Rëm Potto. ass net eragaang. Ah, hie kritt en awer nach gerett. Schnéikette sei Dank. Oh jee. Oh Also méi jee. professionell kréie mer et net hin. Déi Transition. Ja. Oh. Oh. Rest in pieces. An Depp. Allen Réckstand erëm erëm do, 3 Goler. Kéint nach de Comeback hikréien. Ja, alles ass nach dran, alles. Alles ass méiglech am Rocket League. Ja. Elo zum Beispill, ah mee erëm äh, oh, mat der Mauercam do, äh, mee huet awer geklappt. Wie leeft elo an den Nineties? Fir et spannend ze man, nee? Ja. Bitte iergendeen en Driftgoal hei, wann schlift. Oh. Oh. JT hält de Ball. Oh, Air Dribble. Geet deen eran? Nee, gesaved vum Erik. Lescht Sekonn Save. Oh. An erëm Ripperinos. Ja, ganz staarke Ripp. GT huet e bëssen Zäit. Probéiert Wollt fir de Fake goen. Ass net gaang. Erik léisst sech net faken. Fake. Dee geet elo erëm fir Denkstuff. Ja, denk, denk, nee. Nee, do ass zum Schluss. Denk genuch. Minimal Denken ass gefeelt. Ja. Na. Oh, schwiereg Positioun do, hëlt de Boost oh, mat. Schéin, schéin Muss et sinn, scho bal. Do war no drun, hëlt sech erëm de Boost. Oh, schwiereg dat doten. Dat war et, GG. Mir sinn blo huet gewonnen. Ah, schön, dat war Best of 11. Schon mal grad nach paar Chips sichen. Also de schéinste Goal geet un de Quirino hei, hein, an deem heite Fall, hein. Definitiv. Ja, den Ceiling Shot war schéin. Also dat eenzegt wat se vun mir getrennt huet waren d'Goaler effektiv. Ah ja, tatsächlich. Dat war deep. Ja, dat war wirklich, dat war, Mal dat look war. at Grand Final. Alter. Ah, Ganz shit. knack. The Grand Finals. Bist du blo? Nee. Fir wat? Well ech ëmmer blo sinn. Elite Da fährt ëmmer Esports blo. géint den Dank Dragon. Kommen! Lo hu mer och eise Commentator, deen eppes vum Spill versteet, rëm derbäi. Ganz einfach e Goal vum Dark Dragon Eric. Also dat do wëll ech net gesinn. Dat do wëll keen deen esou Feeleren, nee. Also den hat den Halleffinall hat e gutt gespillt, mee also esou dierf en net ufänken. Mat 9 Sekonne gespillt, verléiert de Kickoff. Oh, geet fir Boost, dat ass net gutt. Boost ass, oh! Den Dark Dragon, deen do verfeelt. Ja, also béid Spiller, déi do an den éischten 20 Sekonnen net wierklech weisen, wisou se an der Finall stinn. Drëtte Kickoff. Oh, ass e bëssen neutral. Den Zwerek huet do am Fong d'Chance fir de Boost ze hunn. Bleift am Ballbesatz. Geet net fir de Risky Play. Kann den Zwerek dat do verteidegen. Ja, kann. Nee, kann net. Awer net gutt genuch. Den Dank Dragon huet sech do gutt positionéiert gehat. Hie wosst ganz genau, wou dee Ball hikënnt. Dat ass, dat ass gewollt. Gesch dat ass, dat ass e Skill. Wat e Ski. Ja. Nëmmen nëmmen déi mannst hunn. An erëm gewënnt en de Kickoff. Zréck probéiert nach zréck ze kommen. Okay, dat ass nach gutt gaangen, gutt gelaf. Mee lo muss en oppassen. Den Zweek huet do de Boost net. Ja. Also do gesi mer keng Ahnung. Do gesi mer keng Ahnung. Den Zweek muss sech do vläit e bëssen éischter decidéieren, wat e wëll man, net hin an hier fueren. Oh, ganz Alt enke erëm. Kickoff do. Ja. An huet elo de Boost am Corner do kritt. Huet den 50-50 och einigermoosse gewonnen. Geet do fir den Aerial, deen awer verfeelt! De Kronovi war et. Ja. Wëll net souvill Kronovi kucken, well do ass et effektiv 4 eent. Fir eisen VGLU Grand Snack. Ja. Do steet et och nach easy. Easy berechnen. Hie wosst, dass den Cedric do géing verfeelen. Cedric huet do eventuell d'Chance. Jo, net do d'Chance. Wann do lo séier mécht, richteg Plaz opréift. Oh, kritt de Ball laanscht den Duckjang, dat ass de 4-2. Jo. Bleift spannend. Shit. Dat do ass Onsportlechkeet. Dat ass Onsportlechkeet. Also dat, dat wëlle mer net um Pla op dem Terrain do gesinn. An net do erëm. Turbo Polza! Ja, Turbo. Der Joé kann sech do Zäit huelen. Kläert lo. Zurück wëll de Ball kontrolléieren. Muss awer oppassen. Gëtt gedemot. Scho probéiert en ze lackelen. Zürich kënnt eraus a gewënnt 50-50. Net elo eng eidel Bud viru sech. An e schéisst derlaanscht! Alles geplangt. Nee! An da geet en fir dee Ball wou en net soll goen. Ah dat war net gutt. Lo ass et eng eidel Bud fir den Dark Dragon an e mécht dat ganz cool an iwwerluet dribbelt en de Ball eran. Hat do extrem vill Zäit. Erëm wou den Dark Dragon do de Kickoff gewënnt. Geet fir de Géigner säi Boost. Zürich gesäit dat, e wëll direkt de Konter starten. Ah, kritt dat net direkt hin. Mee op Bud ass eidel. Den Dark Dragon huet guer kee Boost an Zürich dréckt nach iwwer d'Linn. Ja, do war den de Kuschel Bump do vum Zürich. Dat elo gewollt war oder net, dat war zimmlech gutt. Calculate. Domat ass et elo 5, 3, bal Halbzeit. Ja, neutrale Kickoff. Zürich pinscht emol einfach an d'Géigenschaltschent. Ball op der Mauer, Dark Dragon geet fir deen, hëlt en erof, wëll e gär kontrolléieren. Zürich weess net wat e soll man. Geet an fir de Ball. Wëll gär fir den Air-Dribble goen, kritt et net hin. Okay. Okay. Ech war blöd. Ja, dat war kee gudde Clear. An zwee dat gesinn. Domat ass es nach ee Goal Ënnerscheed. Zürich wou sech hei erëm an zréck an de Match kämpft, huet do erëm eng oppe Bud. Kann e vollenden. Dark Dragon kënnt a kënnt bis kuerz drun, awer net genuch. Also mat ass et 5 5. Mä méi Boost. Ja. Wéi grouss wéi Ball. Mm. Jo hei ass och Kirin, elo e ganz spannende Match virun eis. Si sinn nach eng Minutt 40 ze spillen. Wéi mengs de kënnt hei on Oh top mäi eraus? Gott! Ma et bleift ganz spannend. Béid hu sech ganz gutt an d'Finall gekämpft. Mhm. Dank Dragon, den Champion vum leschte Joer, verléiert elo anscheinend säin Titel géint den Zwirek. Ah, dat gesäit net gutt aus. Zwirek wou do iwwerspillt mat der Mauer. Keng schlecht Idee. Dat ass och ganz gutt opgaangen. Da muss den Dark Dragon vläit eng Kéier mam Kickoff do eng rappen. Hat och probéiert. Zeréck geet do fir Boost an oh do muss den Dark Dragon oppassen. Da ass eng oppe Boot an de kritt den. Do muss de méi séier sinn. Ech muss éierlech sinn, ech ech wëll bei der éischter Kéier dra maachen an et geet einfach net. Maachen näischt draus, ech spille grad sou grottenschlecht. Den Zwerg deen hei phänomenal de Match gedréint huet, 7, 5. An gesäit esou aus wéi wann et elo net géing e Comeback ginn hei fir den Dark Dragon. Probéiert hei en Air Dribble, oh ganz schéin, ganz schéin. Sou kennt een et vum Dank. Hëlt de Ball vun der Mauer ewech, flitt dem Ball no. Ganz gutt technesch, wat e schéine Skill an domadder elo erëm ee Goal Ënnerscheed. Mir wëssen einfach net wat hei elo geschitt Quirino. Nee, absolut net. Dës Kéier gewënnt Zwerek do. Denk senger Säit, Zwerek gudder Positioun. Denk Oh! iwwerspillt. Zwee Goal Féierung ass erëm zeréckgestallt ginn. Den Dark Dragon mécht do keng gutt Figur. Ganz onbeholfe gewiescht. Ja. Sou kenne mer dat am Fong net vun him. Nee, absolut. Nee, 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 nee. Dat huet an der Halleffinall vläicht e bësse besser gemaach. Hallo, Zwerek rëm de Den Versuch, Dark, rëm dee d'Méiglechkeet, verpasst de mee Boost, oh! Dark Dragon elo eng gutt Positioun fir Chance gehat, dass bëssen en, opzekommen, mee jo, net kee Boost! net kee Boost. Brauch hie Do kéint de Boost? schéissen, jo, An ganz schéin, schéisst. ganz Wat schéin. eng Pass vu sengem Méi, ah nee, wait, dat war ze spéit. Den Zwerg, deen oniwwerluet einfach de Ball ewechcleart, säi Goal idle léisst. Den Dark Dragon, deen dat komplett liest. A lo hu mer erëm nëmmen ee Goal Virsprong. Gi mir hei nach an d'Overtime, dat ass d'Fro. Den Dark Dragon huet do de Kickoff gewonnen, bleift am Ballbesëtz, schéisst eng Kéier. Den Zwerg huet domat net vill Problemer. Leet sech den Ball zurecht. Lo gëtt méi eng. Et sinn nach 30 Sekonnen ze spillen. Hu mer hei en neie Champion? Jean Pigeon. Ja, et schéint sou ze sinn. Oh, what a backflip. Keng Ahnung wat den Dark Dragon der Wichs do mécht. Ganz no. Ech hunn drop gewaart dass ee kënnt, mee da backflippen ech. Weltmeeschtertitel. 15 Sekonnen. Et ass méiglech, mee et ass extrem schwéier fir dat do nach eng Kéier zeréckzekréien. Misst scho bal e Wonner geschéien. Ja, an do huet den Dark Dragon liicht de Kickoff gewonnen. Zwerek geet do an e geet fir de Ball. Dat ass net gutt. Dat ass. Ah, den Zwerek kritt do kritt de Ball raus. Zwerek spillt dat elo schéin hei erof. Da soe mer, da musse mer den Zwerek alles Guddes wënschen. Kann näischt méi maachen. Wat? Mir si blo. Mir si blo, si Weltmeeschter. Ja. Rip. Oh Gott. Oh Gott, dat ass de vum Weltmeeschter. Bréng mech ëm, please. Kill me. Kill me now. Mir wären eigentlech fäerdeg, mee ech weess net, ass de Raff do? Ech sinn do, ech war just Chipsen mampfen, do finn ech. Maache mer nach eng 2v2 an dann géife mer eriwwer ophalen. Yes. Okay. Da wis mer Diablo, ne? Ma ech weess et net. Ech weess net, Okay. ob ech op Diablo wiessele soll oder ob ech op Terraria wiessele soll. Ja, dat ass egal. Haaptsaach iergendeppes. Haaptsaach iergendeppes. Ah, sure. Bin ech Isaac? Fir Isaac gefreut ginn. Nee! Dir vergiesst erëm ze kommentéieren. Jo, et ass schwéier wa mer selwer spillen. Den Zweerik saved de Ball. Nee, e kritt en net. Nee mee ganz éierlech, ech hunn de ganz Zäit elo dem Alpha Boost nogelauschert gell, ech weess dat deen huet einfach sou seng hypnotiséierend Aart a Weis, ech weess och net. Ween, ween? Mat dem ksch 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 ksch. Das das White Noise, dat hëlleft beim Meditéieren. An da sot mer nach déi Das Gesang vum Rocket League Gott. Ech ginn dir gläich Gesang. Nee, bitte net. Please. Beleidegs du mech? Nee, Gesang dat Ding. Dat Ding? Wat? Dat Ding. Dat Ding goes gra. Ding goes gra. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Ech fill, ech fill mech al. Dat Ding goes gra. A boom. Big Shack. Asni. Quick Math. Oh. Oit Asni oder so. Dei Asni. 2 is 2. 2 plus 2 is 4 minus 1 3. Quick Math. Quick Math. Cornflakes. Rice Krispies. No ketchup. Okay. Just sauce. Just sauce. Raw sauce. Raw sauce. Smoke parks in the smoke trees in the park. Man's not hot. Man's not Shit. Das okay. Ech hunn dech gesi sprangen an et war RIP. Ech hunn dech och scho gesinn do zur Säit. Fir wat spréngs de dann? Nee, ech war jo an der, wou ech an der Luut war. Nee, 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 ech war definitiv éischter an der Loft. Nee, ech hat dech net gesinn, nëmme wou ech schonn an der Luut war. Shit. Nee, nee, nee. Nee. Den 1v1 mech getillt. Huet getillt? Hues gewonn. Ech verstinn Ech weess, an awer sinn ech getillt ginn doduerch. Nice. Ech man och nach déi heite fäerdeg. Ginn ech GTO weider kucken. Shit. Ding, the ding goes gra. The ding goes gra. Gra. Ba, ba. Ba, ba, ba. Quick Muff. Nee. Oh, what the fuck? Dat wär bal gaang. Ding goes gra. Shit. Ech spillen déi Kack garen. Oh, what the Okay. Oh mein Gott, ech kréie kee Ball. Ach, sorry. Ass näischt. Brasil! Brasil. Sorry. Nee, ass net schlëmm. Uh, shit. Wat? Oh. Ah. Ah, frech. Maja, ech sinn dann elo weg. Jupp. Yes. Boah, da switchen mer elo kuerz de Stream. Okay. Maja, dann héiere mer eis muer. Mhm. Allez. Allez, Kann ciao, ech ciao. wann ech einfach direkt op Start Streaming drécken, wat geschitt dann? Ma dréck du drop, ech drécken zou. Da geet. Dréck du drop, ech drécken zou. Da geet direkt lass. Voilà. Du hues jo alles richteg agestallt, ne? Jo, ech gi lo an d'Déng eran. Oh, ech ginn awer och kuerz AFK. Dréck mech. Hues du d'Spill schonn un? Ah, dat ass awer tiptop. Momentan schwätzt keen. Ah jo, ok, dach, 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 dach. Wou ech si bis kuerz AFK, ne? Dono sinn ech direkt. Rip. Hm. Don't do it. Ja, das ist dein Kopf. Quatsch. Raff! Hunn se dech eleng gelooss? Déi Säck! Kaum ass Rocket League aus, ginn se. Ja. Mä ech hat elo e bëssen Angscht. Hues du elo guer näischt geschwat oder ass gëtt deng Stëmm net opgeholl ginn? Okay, okay. Raff, so weg roueg. Du bass mega lues am Stream. Du hues du die ganze Zeit geschwat an dass näischt duerchkomm. Okay. Moment, ech muss mer och e Punkt setzen, wou ech schwätze well. Okay, lo kënnt déi 10. Äh, ech héieren dech nach ëmmer net. Äh, streams du mat OBS? Äh, hues du däi Mikro an? Dann äh, misst du eng Quell op äh, Mikro. Normalerweis gëtt däi Mic ugewisen. An de Pegel ass och, dee schléit och aus. Net. Äh. Mee ech verstinn net. Ja, nee, lo geet et. Jo, anscheinend net. Lo geet en. Wéi vill Leit sinn denn nach drop? Sinn awer nach ëmmer 4 do. Ech soen der, wann s de erëm do bass. Okay. Lo sinn ech meng ech lues. Ja ech ech maache mech e bësse méi lues hei. Ah lo bass de do, en ass do. Ok, gutt, genial. Ass natierlech typesch, soubal ech eppes maache geet et net. Ok, lo misst de do sinn. Ok. Ma hu mer dann nach en Thema? Ech menge mir maachen nach eng Stënnchen, ne? Ah mir ma jo keng Ahnung. Wann Dani nach kënnt, dann kënne mer och Diablo spillen. Wie weess, Ja, vläicht, okay. vläicht, vläicht kafen ech dat dann. Nee, nee, maach dat net, maach dat please net. Life is ruined. Bah, ech behalen den Chat dann elo emol am An. Du hues zwee Screens, ne? Du kanns den Ech Chat hunn, gläichzäiteg ja, gesinn. den Ding Ah, ass, ech hunn, du äh, Glécklechen. Ech hunn den, den Facebook-Chat hunn ech am An. Äh, wéinst dem Dani halt. An ech hunn den, den YouTube-Chat am An. Because obvious reasons. Ah, shit, ech si gestuerwen. Multitasking net meng Stäerkt. Mee egal, mir misste genuch Ores hunn, fir mol déi nächst Batchen vu Saachen ze craften. Let's see. Déi do müssen wir unbedingt ersetzen. Zack. Zack. Geht net. Da ass e Lach. Solle mer e klengt Spill sou laang spillen? Wat, äh, wat fir Spill wëlls de spillen? Ma mir gi lo de ganzen ABC duerch a jidderee muss bei all Buschtaf den Numm vun engem Spill soen, also mat deem Buschtaf et ugeet. Okay. Äh, ofwiesselnd oder allen zwee bei Jo, all Buschtaf? ofwiesselnd. Jidderee muss all Buschtaf eng Kéier maachen. Okay, okay, gutt. Ma dann fänk du mol u mat A. Äh, da waart mol. Ech weess keent mat A, Mann. Dach, mir virun iwwerleent geschwat. Nee, Rocket League geet net mat A un. Shit. Mir virdru mat eent geschwat. Ah, jo. Kann dach net sinn, dass ech lo keen mat A weess. Et ka sinn, dass de kee weess. Animal Crossing! Ah, richteg. Äh, Assassin's Creed wier dat gewiescht. Okay, Dat ech elo am Kapp äh, hat. Battlefield 1. Äh, Binding of Isaac. Oh, C. Mm. C. Gutt, dass Fighting Dudes do sinn, dann ginn ech lo d'Fighting Dinger duerch. Ech Steet Sacken bei dem Spill. Ech soen, ech soe mäint einfach. Ja, maach mol. Call of Duty. Nee, dat war dach den einfachsten. Nee. Mm. Crash Bandicoot. Ah, jo. Dann D. Dokter Mario. Ah, ja. Diablo. ähm. Alter, dat Spill ass méi schwéier wéi ech geduecht hunn. Ech hu geduecht, dat wär lo déck chill. äh, gouf et net? Nee. What the... Äh. Nee, äh ass kee Spill. Evil Within. Okay. De Chat ka matspillen, ne, wann e wëll. Ja, natierlech kann den Chat matspillen. Ech mengen si ziele grad alleguer d'Fighting Games op. Ah, se sinn do! Ah, nice. Ech hat, Komm, ech hat Raff, grad gekuckt. komm. Ähm, Moment. Äh, wou si mer? E? Äh, ja. Äh. Äh. Everest. Nee, das Quest for Everest. Mm. Egal. Ech loossen Ey, man Dude. Ech si Presi. Hello. F-Zero. Oh, du Sau. Moin. Ech muss do matmaachen, Jong. Dir muss do matmaachen. So, komm, beim F. Wou sidd Dir elo? Beim F. F wéi F-Zero. Äh, ech muss just Fighting Games ze maachen, mee F, jo, Fatal, Finish the challenge. Fatal Fury. Raff. Ähm, ja, gëff mer eng Chance. Oh, F, du kenn ech der och. Ma ech man einfach meng Steam Library verfuddelen. Nee, nee, dat ass cheaten. Ech ginn och net googlen. Okay, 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 okay. Ech kennen, ech kennen der ja awer mat F, nee? Ja, ech kennen nach een. Mir ass nach een da gefallen. Äh, Final Fantasy. Äh, wer, dat war awer net agefallen. Si souguer zwee F'en, ne? Der, Dang! Ah, Dat mengen pardon. ech dang. I am, I am. Huh, huh, oh, Kapp gëtt mer schwindeleg. Huh. Dat war net gutt. Äh, kuerz, kuerz um Rand. Wéi craften ech Adamantit Bars? Cause I, Ech si keen Expert an deem Spill, I deet mir seem, leed. I'm, I seem to have forgotten this. Ma Dudes, Hello. der wësst wat mat F ufänkt. Äh, Der wësst wat mat F ufänkt. Ähm, ja, Final Das- Fantasy, sot mer dach grad. Ja. An dat Spill op wat alles baséiert ass. FIFA, Mann. FIFA. FIFA. Fei Fraen. Nee, sou, sou, sou fei si Fraen net. Ah, bei där hätt mer och kéinten Dead or Alive soen. Ja. Mee bei deem war en net derbäi. Nächste Buschtaf. Ech hunn am Chat geschriwwen. E, F, G. Guilty Gear. Ah ja. A du, Alexei? Garou, Mark of the Wolves. G. Deen ass, deen ass wäit. Gran Turismo. God of War. Gran Turismo. Dat war einfach. Ha. Hearthstone. Shit. That's my game. äh. Oh. Mat Hasch. Heroes of the Storm. Ja, voilà, dat wollt ech grad soen. Shit. Du kanns en anert Heroes-Spill nennen, Heroes of New Earth. Guild Wars, ja, gutt. Nee, nee, Heroes of Mir si bei Hasch, mee. Ja, mee ech gesi grad den Chat an do huet ee Guild Wars geschriwwen. Ah, shit. En ass nach dran, dat ass Delay. Ah, okay. Ja, ja, ech weess, ech weess, dat ass delayed. Dat ass kee Heroes delayed eigentlech. Fir mech emol. Deet mer leed. Mee mat Hasch e Fighting Game ass scho schwéier. Ech mengen, dat gëtt keen. Dach. Don't do it, Half-Life 3 ass kee Spill. Nee, Half-Life 3 gëtt et. Half-Life 3 ass Nee, wéi war dat? Moment, Moment, ass e Moment. Wonsch. Half-Life, Half-Life 2, ähm, Full Life Consequences, iergend esou eppes. Jo. Nächste Buschtaf? Yes. Ah, I. Icaragua. Heescht et esou? Hu. Dat komescht Spill, äh, Vertical Shooter. I Ica. Oh, Icarus dann halt. I. I. Mm. Ja, déi ass scho schwéier. Ah, schon eng. Injustice. Ah. Ah, das ist beléift beim Fighting. Ah, lo kanns du, lo kanns du de Fighting Game Con iwwerhuelen. Mir versuchen. Nee. Ech soll Injustice 2. Oh. Looss mer dat, looss mer dat gëllen. Jëff. Nee. Nee, dat ass net. Nee, eng Franchise, net en äh, Titel. Oh, King of Fighters Maximum Impact. Ma egal wat. Marvel vs. Capcom Infinite. Keng Ahnung. Mat I. Bioshock Infinite. Ma! Da ëmmer am Ament I. Ech hu keng Ahnung. J. Äh, J-Stars? Ja. Ech klauen hinnen all d'Fighting Games. Dat ass kee Fighting. Dat ass en Arena Fighter. Ah. Nach eppes anescht. Also dat ass Okay. Subgenre. Also fir vläicht vläicht fir déi Diskussioun eng Kéier komplett ähm, ze beäntwerten, dat was du Fighting Game nenns, Eric, äh, Wann ass dra den geschlo gëtt, ass et nee, Fighting Game. nee, ja voilà, mee dat ass en Iwwerbegrëff an, an, an de Genre huet halt nach Subgenres. Mhm. An doriwwer streiden sech d'Leit am Fong. Ja, dat ass wéi, wéi, wéi puristesch een ass, a mär sinn zimlech Puristen. Wat, wat ass däi Spill, Raph? Äh, mat J? Jo, net den Chat kucken. Ech kucken den Chat, mee dat zielt, zielt jo net. Nee, dat, dat. Dat, dat ass halt deem säi Spill. Wann, wann den Chat méi schnell ass wéi mir, da verléiere mir Oh Gott. eis Méiglechkeeten. Shit. Kritt dir all Sloppies, oder wéi? Mm. Ähm, mat J. Ech hunn. Ech wëll, ech wëll, ech wëll Journey, ne? Ja, genau. Journey, ja. ja. Ech wëll mech am Fong op Spiller baséieren, déi ech, déi ech gespillt hunn, mee do kann et gutt sinn, datt ech net all Buschtaf duerchkréien. Net de ganzen Alphabet, ja. J. Journey war cool. Dat tippen, dat ass jo net googlen, ne? Ech, ech Nee, sinn nee. net deen, deen tippt. Dat ass den Alessandro, well e muss, e muss, e misst vläicht och e Kuck, kuck Podcast. de Stream, du gesäis ob ech googlen oder net. Wann ech laang op enger Plaz stoe bleiwen, da kanns de wahrscheinlech roden, datt ech googlen. Ja, ass Ech kontrolléieren dat. Ah, J. Wien ass eigentlech den Äh, äh, Jade, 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 Jade Déngen, Jade Imperium, Jade, Jade iergendeppes. Ah, wéi heescht dat domm Spill? Oder einfach nëmmen Jade. Jade 1 an Jade 2. Okay. Iergendeen soll dat iwwerpréiwen. Dat ass anscheinend e gutt Monster Farm Spill. Soll ech dat antippe goen? Äh, ech weess net, iergendeppes mat Jade. Du muss net, dat kënnt mer einfach Dat ass, gleewen. dat ass eisen Weltmeeschter am 1v1. Den Don't Do It. Ah, den Ah, Erik. okay. Dann wees ech. Wieso hu mer dat Spill net virun gespillt? Ah ja, stimmt, da hat mer keng, da hat mer net esou vill Dénger gebraucht. Hat mer méi, méi Talk. Talk. Nächste Buschtaf. K. King of Fighters. An das net The King of Fighters. Lass mal den The mol sinn. Ja, du, du kannst du King Fighters 94, 95, 96, 7. 2002. Hm. Mat K. Kevin allein zu Haus. Dang. The Game. The Go Game. with that old school. Äh. Keng Ahnung, ob dat zielt. Ech wëll Ja. et, ech wëll et am Fong net ziele loossen. Ah, oh Merde, Kirby Air Ride. Ah ja. Kirby's Beast Adventure. Spill. Shit! Kirby, ja. Ja, Kirby, mee bon, dat, dat zielt Killer jo net. Instinct. Killer Instinct. Ja. Okay, ja. Shoutouts to Meister Scene. Wat kënnt dann? L. Luigi's Mansion. Le Last League of Blade. Legend. Legend of League. The Legend. Last Blade 2 ass besser wéi The Last Blade 1. Kinect Star Wars. Ah. Ah, So Spiel deen Lollapalooza heescht oder sou eppes. bestimmt. Ja, bestimmt. Bestimmt. Et gëtt och e Spill, dat heescht Lola. Skra. Skra gëtt et och. Dingo Skra. Dat Ding de Game. Ech, ech fill mech e bëssen wierklech, keng Ahnung, dir sidd méi al wéi ech, mee ech fill mech wierklech al, well ech kee Plang hunn ëm wat et Wéi? geet. Wéi mir si méi al wéi s du? Nee, den, si zwee Zwillingen. Wéi si si méi al? Ja, si si méi al. Zesummen, oder? Nee, si si méi al wéi ech. Wéi al sidd dir? 29.000. Wat? 29. Ech weess, mir gesi mega jonk aus a mega schéin Net aus. sou déck al. Ma jo, dofir. Shit. Et ass La Noire, Nico. La Noire. La Noire. LA Noire. La Noire. Los Angeles. Nee, nee, dat ass elo La Noire, dat ass ok. Mir hunn La den- Noire. Genauso, genauso wéi mer haut den äh, internationalen Videogame-Dengen gegrënnt hunn. So, Rocket League Dag. Ja, äh, Rocket League Dag. Mee ich, ich spiele nur Terraria, das war wobei. Alter, ech fir mech wann den R kënnt, man. Äh, Raphael. Wat? Pardon. Den L. Das Spiller vun L. Ech hat meint. Ich meng, wir Ech sinn och. duerch. Si mer duerch? Ich mengen. Bei mir Last Blade gesot. Ah ja, okay. Äh, wat kënnt dann M? M. M. Ja, Marvel. Metroid. Ah, shit. Metroid. Ähm, Oh, komm. Raff. Ja, Mario Party. Oh, wa- Ah ja, okay. Mario Äh, Kart, N. Mario irgendeppes. Ja, ja, richtig. Mario Podcast, wat? What? Wat ist? Und dann Marvel vs. Capcom? Ja. Zwei? An N. Ah, de Mega Man och, ja. N. Oh jo, Mega Man, merde. N. N. Hm. Äh. Ah, vu Fighting Games ass schwéier. Nee, ech hat lo een, mee ech ech weess den Numm net méi, dat ass dat ass mir ent. Ah nee, dee vu Studio Ghibli do. Ni no Kuni, merci! Voilà, Ni no Voilà. Hey. Den 2 ass Also- letzten, also den 2 kënnt dee raus oder ass ech weess et Den, den, äh, kënnt, ech mengen, ech mengen, den Tom spillt de grad, ech weess net. net. Äh, Tamara huet e mengen ech virbestallt. Huet de Ja, das virbestallt? äh, in the makings. An ass net méi do. Ni no Kuni. Yes, Ni no Kuni heescht et. Ja. Ich, ich NES play- Remix. Ah, ja. Kommt, Dir wäert dach och eppes fanne fir Fighting Games. Fighting Games? Fir N? Bestëmmt. Muss jo kee richteg sinn. Ah, bei M wäert nach ee ginn. Äh, ne gëtt Nidhogg. Ah, jo. Nidhogg. Naruto Ultimate Ah, shit, ja. Ja, ja, ja. ja. Okay, dann si mer, oder? Ja. Ja. Gëtt den O, ne? O. One Piece Warriors oder wéi deen Déngen heescht. Ah, ja. Obscure PS2 Game. Horror Game, mega geil. Mm. Puh. Ech hunn hei meng Sammlung vu PS2 Spiller eigentlech, kinnt dir ëmmer kéiers kucken wa mer so. Nee, nee. No, no, no cheat. Is No no, cheat. is no cool. No cheat. Hunn ech bei M gesinn Motor Mayhem, dat war e Klassiker. Shit, ech weess kee mat O. Obscure. Dach, du kenns ee mat O. Ech kennen och nach een. Mat O. Kenns mindestens eent. Ech weess zwar net, ob s de et gespillt hues, mee du misst et awer kennen. Gëtt och Subtitle, sou à la. Nee. Dat ass jo kee Spill. Ja mee. Ja okay, ech kéint lo Oraimo soen, dat ass och e Spill. Ja mee zielt dat? Keng Ahnung. Ach komm. Dat ass Anime-Spill. Mir ass et egal. Okami häss de kënne soen. Ah, dat ass gäil. Géif och, géif, géif och Ocarina of Time goen? Nee. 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 Nee, gell? Oh damn. Dat ass, dat ass Legend of Zelda. Oddworld, Abe's Exodus, oh. Ah, merde, ja. Ja, oder Omi, Onimusha. Ah jo, Onimusha war och cool. Onimusha, Oli Oli. Oli Oli, jo. Ey, ass mega geil. Indie Game. MNOP. Oh mei, war Mochi nee. Bam, huet e gesi wéi ech deen Earth Elemental Boss do gekillt hunn? Nee. Natierlech net. Ech meng net eréischt. Also ech weess net wat bei Terraria leeft gell. Ech gesi ech gesi just Saachen. Äh, soulaang wéi s de et gesäis ass et mer egal. Heescht dat Spill net Patapon oder sou eppes? Patapon, ja. Ah, si mer bei Fir P. PSP. P, Ja. P. Patapon, okay. Äh. Pokémon. Shit, Pokémon, ja okay. Ja, Pokémon selwer. Ech hunn och Pokémon gesot, ech däerf net Pokémon soen. Also okay. äh, pff, keng Ahnung, iergend e Pinball. Ja, dat dat wahrscheinlech och net. Ah. Nächste Game deen announced gëtt, iergend een Pinball. Hey you, Pikachu geet och net. Post Office the Game, nee komm schon. Post Office Simulator. Penumbra. What? Pen Penumbra. Sie kennt Penumbra net. Nee. Well shit! Mee dat gëtt et awer. Kuck dir dat fett Monster wat ech grad killen. An dann äh, si mer d'Spiller duerch. Nächste Buschtaf. Q. Äh, Ah, putain, Cube, Mann. Cube, Cube, Cube. Q. Dat war Q geschriwwen. Ja. Ja. Shit. Quantum Break. Ah ja. Äh. Ech mengen et gëtt kee Fighting Game mat Q. Qu eppes iergendwas mat Quest. Awer fir Ja, ouni Dragon, ne? Ja, net Dragon Quest, net Heroes Quest. Ah. Ech hunn seng bëlleg Kopie déi Quest Dragon heescht, ne? Ech mengen dat zielt net. Sou e Mobile Game. Q. Quest of the. Q, Q, Q. Question. Question. Time. Question. Weess net. Äh. Dee Quiz do geheescht vu Playstation. Buzz. Wat? You, do, you don't know Jack. Spheric schéint awer och näischt do ze wëssen, oder wéi? Ja, Chat. QQ ass Hëlleft jo eis. och schwéier. Fir mol ganz éierlech ze sinn. Quantum Break war awer geil. Was fir Wieder ginn et iwwerhaapt mat Q? Ah, ech mengen ech muss awer elo goen. Wéi dann? Ech muss e Podcast maache vu Koft. Ah seriö? Jo, et huet een sech grad gemellt, esou anybody up for KOF? An ech, firwat net? Da kann ech vläit och scho Reklamm maache fir Zwinker Zwinker. Ja, sure. Deet Wanns du meng natierlech. Hëllef brauchs, sees mer Bescheed. Ech hunn Angscht, ech muss Englesch schwätzen. Mat Q, putain. Ah, gëtt et net Quack? Gëtt et net mat Q Quack oder wéi dat heescht? Crack! Nee, Quack oder sou. Oh, ech ginn ab, mäi Brudder ka jo. Quake, genau, wat den Zwirek Ah, do. Quake, Ah, jo. Quake, jo, ja, ja, ja. Quacke. Majo, ech ginn da mol ab, Jongen, ne? Jo, bis dann, bis demnächst. Jo, bis dann. Bis demnächst. Mee soss kennen ech awer och näischt. Qbert? Gëtt mat Q geschriwwen? Nee, dat ass Cube. Nee, nee, Qbert. Dat ass dat, dat orange Déier do. Ech hat geduecht, d'Spill heescht Ah, ja. Never mind. Oh, loosse mer de Q mol ewech. Ok, dann. Shit, ech kann näischt R. verknüpfen méi. R. Rocket League! Rival Schools. Fighting Game, best ever made. Geil. RuneScape. Mm. Ja. Vill Zäit dru verluer. Äh, S. Super Mario Odyssey. Mee Mario hat mer schon. Ah, Sonic! Soul Calibur. Soul Calibur. Mhm. Ass, ass, ass Smash okay? Nee, et ass wann da Super Smash Bros. Ah, okay. Also ja. Dann halt Super Smash Bros. Mir ass egal. Also Chance dat mat Super ufänkt. Net Mega Smash Bros. T. War Terraria, ne? Oh fuck yeah. Fucking hate you! The Legend of Zelda, man. Oder Tekken. Äh, huet mit Spillen net recht. Äh, Ah, et gëtt nach sou vill. Mir Ja. fällt Tonnen Ja. an. ja. Natierlech The. Ja. Ja, bitte The. The King of Fighters. Wou du King of Fighters has. Terranigma. So. Hm, ja. Ja. U. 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 Äh, wéi heescht d'Spill Under Night Birth? Under Night in Birth, ja. Under Night in Birth, ja. Ah, ja. Ah, ja. Under Night in Birth, ja. Okay. Dat heescht Spiel kann am Februar. Ich, ich, ich wees net Until Dawn. Ah. Ah. Äh. Undercover. Gëtt bestëmmt e Spill dat heescht Under Pressure. Bestëmmt. Kuck et no. Wann net sich Nee. anert. Oder UEFA. UEFA Champions League. Ech meng dovun Game. dat gëtt et leider kee Sp- oder? Gëtt et e Spill wat UEFA heescht? Ech weess. Sowäit ech weess hues du jo nëmmen FIFA Pro an puer Saachen déi bësse méi al sinn, mee déi ginn et net méi. Sou ech kucke mol meng Waffen duerch, ech mengen do hunn ech mëttlerweil eppes wat e bësse besser ass wéi déi déi komesch Dénger déi An de V? V. Wie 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 oder wéi dat Spill heescht. Ja. V V V V V V. Ech weess mol net wéivill V'en et sinn. Ech mengen 8. Ah, ech hätt elo op 6 getippt, mee okay. Shit. Kann och sinn. Kann och sinn, dass et 7 sinn. Dann hätte mer eis also an der Mëtt getraff. Mhm. Plot Twist sinn der 3. Äh, nee, Wings of V, V, dat geet mat W. Nee, dat geet mat W un. Van Helsing, sou. Ass et Van Helsing? Ech mengen et ass Van Helsing. ARPG im Stil vun Diablo. Gëtt och nach esou een wat esou als Power gefaangen huet, wou du esou mega konns sliden an esou. Ech weess net vu wat s de schwätz, soss kéint ech der déi Fro vläicht mat w. W w w w w, dat hat ech scho gesot. Nee nee nee, dat ah ech weess net wéi et geheescht huet. Ja, dann zielt et net, ne? Velocity 2KX. Okay. Best game ever made. Do hunn ech Platin. Et ass mega schwéier Platin ze kréien, also vergëttert mech! Okay. Voilà, wéi der scho mat. W, ne? Jo. Wings of Vi. World of Warcraft. Wario Land. Yeah, well, dat hat ech och am Kapp. Best Character. Da kënnt no V scho méi. X, oder? Denke wéi? X? X, ne? U, R, S. Äh, Xenoblade. U, V, W. Ah, ech wollt et soen. Äh. XCOM. Ja. Äh. Puh. Vill Spaass. Okay. So, da gi mer noch erëm Accessoire sortéieren. Dat ass een. Mat X. Dat, dat ass een. Schwéier. Also et gëtt bestëmmt e Spill wat XXX heescht. Déi Spiller heeschen normalerweis Triple X. Ja. Just, just saying. I mean, I'm not an expert, but. Wéi deen Roses Spill do, dat Wrestling Déngen do. Oh, ähm. Mat X. Dragon Ball Xenoverse. Nee. Déi muss, déi muss ech méi vertraut man mat de Reegelen. Xenoverse. Nee. Wéi kriss du wéngst? Hm. Ech hu kee Guide, soss kéint ech dee froen, wéi ech, wéi ech wat crafte misst. Wéi kréien ech eng Adamant Forge? Muss ech dat elo wierklech nosichen? Ech mech schummen. Nee, komm, ech huelen eis. Dat ka sinn, dass ech bei den Demon Altar muss. Oh, ich brauch. Wie? Nee, dat ass net. Wie domm. Wie domm. Ex-Devil ass kee Spill, oder? Ex-Devil. Seet mir Nee. näischt. Ja, ech kennen dat och net. Dat ass en Auto bei Rocket League, fält mer grad an. Hm. Oh, wéi blöd. Hues du eent? Oh. X-Men Origins oder X-Men, nee, X-Men äh, Children of the Atom. X-Men? X-Men, ja, das ist X-Men Capcom Game. Okay. X-Men Fighting Game. Sinn blöd. Puh. XY. Ech hunn der kee Spill gesot, mee ech weess och éierlech gesot keent. Wat, wou? Bei X. X-Men. Bei X? Ja, X-Men dann. Ja, that's a fight, uh, also a fighting game. Children of the Atom. Okay. Y. Also, wie soll Yu-Gi-Oh! Ah. Ja. Yandere Yandere Simulator. Japanesches geduet is. Okay, da wat, da wat. Ech fannen nach iergendeppes. Is. Muss ech nach oder muss en? Ech wëll net méi. Den Is? Is. Wat ass Is? Is, dat ass YS, dat ass en, geet a Richtung Tales of Symphonia, dat ass just méi Real-Time Action. Wat war dat Ja, fir e okay, dat Geräisch? Is. Nee, dat war mäi Spill. Ah, dat war däi, wéi, du hues dach Yu-Gi-Oh! gesot. Jo, mee ech huelen ech huelen der Titel ewech, ech man dir et méi schwéier. Nee, Mann! Gott, ech sinn och e Camion. Y, Mann. Wie wëll dann e fucking Y a sengem Numm hunn? De Yannick. Ech schwätz vum Spill, net vun engem. Hunn ech wierklech net genuch Adamantit ofgemint fir mer déi nächst Pickaxe ze maachen? Ass dat dat wat s mer sees? Wat gëtt dann nach ausser Yandere Simulator? Ech denken no. Yu-Gi-Oh! What? Gëtt net. Nee, dat heescht Orochi Warriors. Iergendepes Japanesches. Yu Yu Hakusho the Game. Gëtt bestëmmt. En Anime Dog. Äh. Yo Mama. Yo Mama the Game. Oh, a Goblin. Everyone can play. Goblin Invasion. Ech kucke goen. Misst eigentlech mega einfach si gell? Jo mach nach méi erof. Wéi? Oh Gott! Oh Gott, dat kléngt net gutt. Vun Nintendo gëtt et och een. Ah. Schlot mech. Kann net sinn dass ech dat oh oh. Fucking Yoshi. Ja Yoshi's Island. Ja oder Story. Oder soss eppes. Yoshi Mann. Firwat Mann? Ah putain. Oder da och äh, Yakuza. Ah jo. Ass mir blöd. Ja. Oder déi leschten Z. Den Z, äh. Xenoblade. Nee. Nee, gëllt dat net? Nee. Nee, nee. Schade, schade. Zelda. Nee. Nee, dat hat mir Gëtt kee Zelda. Da, bestimmt nicht so. Also et gëtt schonn e Zelda, mee net also net elo hei. Déi aner Franchise. Dat gëllt elo net. Zulu. Shaka Zulu. Tje. Wou kommen déi Stären hier? Wat hunn ech? Zugsimulator. Ah, dat ass dat. Zugsimulator, ja. Gëtt bestimmt. Sinclair? Wat? Ah, ech hunn och nach näischt gesot. Ups. Ah. Äh, puh. Zombie Army. Zombie U. Zombie U, ja. Ah, Zombie U, ja. Zombie Army ass vun de Maacher vun Sniper Elite. Ja, Raff? Ma ech, äh, ech iwwerleeën. Dat dauert e bëssen. Ja, dat dauert bei mir ëmmer e bëssen. Dat wësst der mëttlerweil, ne? Okay, ech si gestuerwen. Z. Ah, ech weess eent. Ziggurat. Ech hätt elo Zoo Tycoon gesot, mee okay. Ja. Ey, duerch. A wat kënnt no Z? Eng Zuel. Ü. Ah, Umlaut, wat? Ü, Uno. Brute Legend. Brut, Urte Legend. Urte Legend. Schaarfen S. Schaarfen S. Äh, Xenoblade. Splinter Cell. Splinter Cell. Mee et soll, et soll, et soll domadder ugoen, et soll net einfach drastoen. Dir Säck! Ech hätt sei gesot, mee wann s du sou vulgär wëlls sinn, okay. Okay. Nee, ech hätt Säck gesot. Raff mir hunn eng 10 Minutten. 10 Minutte bis wat? Bis dass ech ginn. Also ech weess net, ob s du dat ganz Nuecht streame wëlls. Ma nee, et war 5 Stonne gesot. Vu 7 bis 12. Ja, mee bei mir war 5 Stonne vu 7 bis 11. Ech hat mech verzielt. Ech hat 7, 7 Auer matgezielt. Ah, d'Tamara ass souwisou nach net hei an ech wollt awer definitiv nach Déngens spille mam Dani a mam Jimmy. Aber wa si kommen, da kann ech se jo ofléisen. Nee, se kënne si dech ofléisen. Ja, ja. Mir hat, mir hate verstanen. War okay. Si sinn an der Paus, ech léise si an der Paus of. Ech gi si elo sich. Okay. Ma wat hu mer dann nach sou fir ze lallen? Wat sinn dann déi bescht Fighting Games vun, vun de leschten 20 Joer? De leschten 20 Joer? Ja. Sinn dat sinn net esou zimlech all? Ah nee, mir sinn, mir sinn ëm 2000. Merde. Hänkt, hänkt vun of, wat s de wëlls maachen. Also, well, also fir mech ee vun deene beschte Fighting Games ever made ass Capcom vs SNK 2. Ass de Crossover tëschent Capcom an SNK, dat heescht du hues Street Fighter Charakteren an du hues King of Fighters Charakteren. Wat war dann däin éischt Fighting Game wat s de gespillt hues? Mein alleréischt Fighting Game? Jo. Äh, dat aller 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 éischt war Street Fighter 2 op Super Nintendo. Ah, okay. An äh, mee dat aller éischt wou ech lo wierklech, wéi soll ech soen, wou ech matgerappt gi sinn an an Fighting Games, dat war Tekken 3 op PlayStation 1. Dat hunn ech esou gesucht. Ech habe mam, mat mengem Brudder hate mer Matcher gemaach bis 99. 99 Versus Matcher. Shit. A beim honnertsten huet den Alessandro ass rose ginn an hie huet d'Playstation ausgemaach, well ech andauernd gewonnen hat. Deen Drecksack. Ja, mee. Ech hunn ech hunn och vill Fighting Games, wou ech wierklech gutt, wou ech immens gutt fannen. Mm, okay. Mäi mäi Lieblings 2D Fighting Game, wéi ech elo soen, ass King of Fighters. Mäi Lieblings 3D ass Soul Calibur. Ah, Soul Calibur ass gäil, man. Dat ass super. Ah, ech hat den Broken Destiny fir PSP, man. Oh, wat hunn ech deen gesucht. Deen hat ech och an dee war zimlech gutt. Dee war mega gäil. An du konns den halt iwwerall spillen, weess de. Jo, dat war dat. Mä ech hat dee matgeholl fir, wat war et, oh wou mer an Italien gaange sinn, hate mer deen. Mir dierften ni eis Playstation mathuelen, haten mer ëmmer eis PSP. Dat hu mer och mega gespillt. War och schwéier, besonnesch den Endboss do, den, ech weess net méi wéi en heescht, mee den Dude do, deen schwiewe kann an déi zwee Fäischt huet. Den Dude, deen zwee, wien wien ass dat Ne, scho dee méi? lescht, den, den allerleschten, den honnertsten Titel, deen s de konns kréien, war sou e Kampf géint, De oh, Verse? wéi heet dee? Nee, Nee. dat huet net Verse geheescht, nee, nee. Nee, dat ass, dat ass dee vu King of Fighters. Maja, mee vun der Beschreiwung hier huet et awer esou geklongen. Jo, bal, ne? Nee, ech weess net méi, wéi den Endboss war bei Broken Destiny. Ech weess dat, äh, Inferno? En ass sou geflunn, e war sou gro, mengen ech, mat spiky Hairs. Ah, ähm, An hat sou zwou äh, Fäischt. Algol. Algol, genau, Algol, genau. Algol, wat hunn ech dee Ah, genannt? erloob mer, dee war sauer. Dat war wierklech eng hefteg Missioun, do souz ech laang drun. Ja, dach, dach, de Algol, ja, ja. Ah, mäi Lieblings Soul Calibur, dat war den 3, dee war herrlech. Da ass souvill Content an deem Game, a jiddweree spackt sou, oh Story Modus, de beschten ass Mortal Kombat an Injustice, déi maachen dat déck gutt. An déi maachen dat och gutt, gell, mee de Story Modus vun Soul Calibur 3 toppt keen. Dat war sou geelos geil, ne. Mee do war de Link net dran an dofir huet keng Sau et gespillt. Am PSP war den Dénge vu God of War dran, den Ja, Kratos, ja. Den, Kratos, den, genau. den, den 3 hat. Mee dee war déck OP, Mann! Dee Wann war de OP. Computer deen hat, Mann, dat hat dech iwwer d'Terra gezunn. Ja, dat war mega kack. Konnt jo och nach fléien an sou. Ja, ja, ja. Mee ech hat de Voldo, dofir alles ok. My boy Voldo. I fucking hate that bitch. En ass sou cool, Mann. Dat ass Beast. Dat ass super. Also fucking Monster, muss awer manéieren. Hie verbeugt sech dann. Ass dach cool. Ech mengen, e verbeugt sech net aus Respekt. Dach. Net einfach Réckwéi. Jo. Nee. Dat ass Respekt. Oder hie seet mär Merci, well ech jo gewielt hunn. Nee, Quatsch. Ey, ass Italiener, ech muss jo wielen. Ah, do leeft den Hues. Das eigentlech sou leeft den Hues, mee egal. Ja. Okay. Ähm, nächst Thema. Hm. A soss? Es sinn grad am Chat 3 Leit déi kucken. Ja ech verstinn do net also wieso iwwerhaupt Leit dat heiten nokucken. Mee virun waren der 4, dat heescht dat schon e bëssen erofgaangen. So. Lo hu mer lo hu mer en Upgrade kritt. Ech kann dat vläit deelen. Maach dat léiwer net, dat ass besser wa keen dat heite gesäit. Ja? Nee, keng Ahnung. Kanns ma ma wéi s de denks, um Gottes Wëllen. Nee, du kanns nach ëmmer net minnen. Wieso kann ech dat net minnen? An dat rout do ënnen wahrscheinlech och net. Ne. Ah, Dreck. Da muss man es Vielleicht bin ich spät. Uri Wie laang spillt der schon Terraria da? Ähm, Eng Stonn. Ja, ech mengen eng Stonn. Ah, der macht ëmmer eng Stonn, eng Stonn, eng Stonn. Dat war Ja, de dat war Plan, so mee dat hu mir net geplant. gemaach. Mir hunn 3 Stonne Rocket League gefappt. Mm. Mee Rocket League ass cool. Mm. Anscheinend, anscheinend. Ech hunn, ech hunn näischt gespillt, ech kann et net soen. Okay, what the fuck, wieso kann ech. Wat muss ech Rocket League ass maachen? mega cool. Ja, Rocket League. Nee, hei. Das Runde muss ins Eckige. Ja. Dat ass wéi FIFA eigentlech. Wéi FIFA. Ah, dat wëlls de soen. Just mat Autoen, Mat Maueren. Booster, mat Maueren a mat, du kanns iwwer d'Mauere goen ouni Zuschauer, ouni Gëtt keng rout Arbitter. Kaart. Gëtt keng rout Kaart, gëtt kee Foul, kanns den Déngen zerstéieren, mee soss och genau wéi FIFA. Shoutouts to 11F. Shit. De Stream ass gelöscht ginn. Wat man der dann um 11? Ma Diablo. Rocket League. Rocket League. Rocket League. Ech hunn eigentlech haut keng Zäit, mee ech hunn awer, ech hunn awer gutt geschafft haut. Konnt ech nach e bëssen hei kommen an daddelen. Maja, dat ass jo och, dat ass jo och scho mol eppes Guddes. An ech si gestuerwen. You dead. I dead. You were Ech gesinn dat esou, ech gesinn dat esou a Verspéidung, gell. Ja, Stream. Sorry, den Upload ass net perfekt hei. Das ist nochmal Den, koppelegt. den Don't Do It ass och beim Q hänke bliwwen. Ass Ja. och net méi matgaang. Deem seng. Zu Quake an dann vum. Don't do it. Unless you wanna go through it, relax. Ech wollt Ech haut zwee T-Shirte kaf. Wéi wéi eng T-Shirten? King of Fighters. A wisou ass dat relevant? Well dat Fighting Game relevant ass. An da kommen ech mat mengem geilen T-Shirt lo am Gaming Café. Du weess et gëtt nëmmen een T-Shirt mat deem s du op de Gaming Café solls kommen. Ja, déi Bio-T-Shirt. I got you good, man. Ah, mein Gott. Nee, de V. Ähm, ass ass VGLU T-Shirt un doen iwwerhaapt Pflicht? Erlaabt. Das, das, das erlaabt, ja. Das erlaabt und das encouragéiert. Ech meng, ech maan selwer net de ganze Zäit. Ech hunn mer mega geil T-Shirt, zemools elo déi nei déi ech kaf hunn, déi si mega cool. Ech hu mir och 3 Rocket League T-Shirte Ma ech bestallt. denken, ech denken mir maachen och keng T-Shirte méi. Nee. Ech denken. Ass awer cool dat. Ja ja ja, mee vläicht eppes wou een. Eigentlech wier et och dank wann een déi T-Shirt als Merch sou hätt fir fir d'Community. Community. Mir maachen e Shop op an da kréie mer Suen. Ma jo, da maache mer sou dank Kapen, sou Skrapkapen. Ja. Mat dem VGLU Pop-Up. An dann de ganz, ganz Lyrics vun The Thing Goes Grrra. Genau, dee gëtt sou hannen op d'Kap geschriwwen. Voilà, ganz kleng. De Video Game Memes. Ech, ech, also ech kennen do Dudes déi dat man, ne? Also dat ass net de Problem. Merch. Was? Merch, ja. Ma, ma, ja, ech kennen do déck vill Firmen déi esou Logoen an alles op d'Saach klacken. De VGLU Big Raff. VGLU Big. Nee, also bis elo, keng Ahnung, bis elo hate mer nach net vill Leit, déi gefrot hunn, wéi se eis kënnen ënnerstëtzen. Mee dat wär jo mega gäil an sech. Mee dat mécht een am Fong réischt, wann d'Leit froen, esou, yo. D'Leit hunn ze froen. Hei, kaf T-Shirt. Nee, also wat ech, wat ech am Fong virdrun wollt soen, ech gesinn an, Also éischtens, ech dinn T-Shirte guer net gären un, mee wann een sou kéint eng, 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 eng Vest oder sou Ah, ja, maachen, okay. sou eng Team-Vest. Du kriss och Hoodies. Jo, oder Hoodie oder soss iergendeppes halt. Stack, Mann, also, mee, mee dat ass alles machbar, ne? Also. Jo, jo, voilà, dat ass machbar, dat ass definitiv machbar. Déi Säit wou ech ka meng T-Shirte kafen, mécht och Hoodies. Orochidagi.com. Mee dat ass just King of Fighters. Dorëms geet et jo awer elo net. Dach. Sou gär, sou gär wéi ech King of Fighters och hunn. Hey, wa mer Rocket League T-Shirten maachen, maache mer och King of Fighters T-Shirten. Mee mir maache keng Rocket League T-Shirten. Firwat net? Firwat net? Da schreiwe mer, das Hunde muss in, in das Eckig. Oder mir schreiwen, et ass wéi FIFA, just. Just net. Anescht. Ho genau wéi FIFA, just anescht. Mir, mir, mir huele sou den Cover vu FIFA, schreiwe Rocket League drop. So. Schreiwe mer Messi ass en Transformer. Jong, dat ass eng eng One Million Dollar Idee. Du verbënns FIFA mat Rocket League, dat heescht du hues Transformer, Transformer League. Dat heescht du bass Mënsch an dann eescht kriss den Auto. Du, schreif dat op. Sinn am Gaang. Méi räich, méi berühmt, a keng Sau mierkt es, a keng Sau kuckt es no. Darfst och Geschäftsidee esou am, am, am Stream verkündegen. Ja, iergend iergendee mécht et. Den Don't do it, he's gonna do it. Wann een net do ass, dofir ass et egal. Jo, wéi wann, wéi wann do nach iergendeen. Moment, déi 3 Leit, déi nokucken. Ech hunn de Stream un, den Eric huet de Stream un an d'Chelin huet de Stream och un. Jap. Voilà, dann. Wat ass? Ma déi 3 Leit, déi, déi nokucken, sinn déi 3 Leit, déi schwätzen. Tiptop. Jo. Nee, nee, dat stëmmt net. Ech hunn elo grad ausgemaach. Okay, das ist doch immer op 3, effektiv. Wien ass et? Den Tom. Meinst du si? Vläicht. War mol virun do ka sinn. Kanns dat kucken? Ech weess et net. Nee, also dat ass eng Assumption. Dat ass net. Äh... Teilnehmer. Nee, ech meng net, dass du kucke kanns. Nee. Dat wier mega creepy, kéints du kéints du stalken. Dat wier mega cool. Gees du biergen e Porno streamen an da kucks du do, ha! Wieso kuckt mäi Papp dat? Wait, wait. Ech därf dat soen, kuck kee méi no. Ja, zwar. Ech hu vergiess wat den éischten Hard Hard Boss Hard Hard Mode Boss ass. Ech mengen net dass et Plantera ass. Oder? I forgot. Net de Skeleton Prime. Et sinn déi 3 mechanesch Bosser. Wéi kritt een déi? Ha. Komm mir gi mol heem. Ech kann do net hëllefen. Ech hu keng Ahnung. Ja, das, das ist okay. Das, äh, das ist mein Problem. Déi du wüt. Mee ech muss da soen, Teleport ass schon nice. Wo ass déi Schäiss? Do. Okay. Kann awer nach soen, dat de, de leschten äh, de Grand Final Match ass gepost ginn. Um Tekken, dat heescht äh, mir schaffe lo un den Highlight Video. Okay. Dee mer dann och fir VGLU kënne maachen dann dës Yeah. Ament. All die Stuff. An et gëtt och gäil. E paar gäil Szenen dran. Ah. Besonnesch Tenji huet ganz immens gutt gespillt eigentlech. Huet en besser gespillt wéi erwaart oder wéi? Äh jo. Also hie sot, hie sot hie géif trainéieren an alles ne. Mee huet sech wierklech ganz gutt verbessert. Dat héiert ee jo gär. Just e bëssen nervös mengen also. Oh huet de Kaka nervö gemaach. Ja. Mee dat ass normal. Dat ass wéi de Gabe seet, Wann s de net nervös wiers, da wiers de kee Mënsch. Dat ass ganz normal dat. Déi accurate, accurate Nomaache vum Gabe. Ech schwätzen ëmmer esou. Brr. Ja, du wollts eppes soen? Jo, ech sinn, ech sinn ëmmer erëm iwwerrascht, wéi insightful den de Gabe awer ass. Cape. Oh. De Game versteet mega vill. Raff. Yes. Tschüss. Meng Zäit ass em. Okay. Ich meng, Boy, Dan, Erik. ich, ich, ich si mir relativ sicher, den Dani kënnt net viru Mëtternuecht. Shit. Das ass egal. Ech, ech, ech terrariaren hei. Okay, bon, dann soen ech trotzdem Merci fir déi 3 Stonne Rocket League derbäi ze sinn. Et war net ze vill cringe ginn. Wieso cringe? Déi war domm, jo ok. Wéi ëmmer. Domm Kanner halt. Jo, Sauerei. Ganzen Dag nëmme um FIFA spillen. Ass dat selwecht. Natierlech. Majo, dann sinn ech hei raus. Jo, ja. Allez, maat gutt dann, ne? Yes, allez, dann nach vill Spaass déi lescht Stonn. Jo, vläicht maan ech och aus, ech weess et net. Maa léiwer aus, Mir, keng mir, Ahnung. mir hunn ni gesot, dass mer, äh, wéi laang mer et maachen. Kann ech eppes proposéieren? Jo, gären. Mä King of Fighters Training Mode. Elo? An, an ech posten dat op der FGC. Mee, äh, okay. Eng Stonn. Allez. Eng Stonn. Ech sinn ab. Yes. Tschaußen. Allez, ciao, ciao. Kommen da nach Leit? Ech weess et net. Kënne mer probéieren. Kënne probéieren. Dat kascht mech einfach elo. Oh, natierlech stierwen ech elo, wëll ech net kucken. Also, also, ausser du wëlls hei elo fäerdeg maachen an esou, ne? Also. Nee, ma den Déngen ass, ech weess net, wéi ech weidermaachen. Dat heescht, ech misst dat souwisou googlen an dann. Du googles? Wëll ech et vergiess hunn. Fannt eraus! Okay, gutt, da fannen ech halt nach eng Kéier raus. Tada, Stream ass aus, et leeft näischt méi. Nee, mee da maachen.